to me. Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Mipi ho hading nom chan ana ding khom u hite. Hello. O nei cha sunun hi Pathen u vahchoi khom tau hite. Kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol a chu chil ngim dingin, aman kolphe banga amet, mangang tah chemjam chu alam tai. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Simsen lou sepai gal kap pen. Ve a ding Pakai kamun. Nilhah tainou lah a, ama din maicham asah peh un. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e, amen. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amu tai, athupi tan masanga. Mihemte lung ahen sot ding, nangin kalha ama donbut ding. Thanom in kamuphang, amen. Pathen agal kon e, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi Hallelujah. Chung van mun nom a khun lhatsaten lasa. Chung van mun nom a khun lhatsaten lasa. Alen lukhu, alen pau anga khun. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Hallelujah. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chung van gama ka in gotsa um. Ana ngaito ding Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung kit a. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dingin. Kum a sot um ngailou ahi. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding um ka. Keima nei vop jinge ti kahe. Amen. Manglou helin Pakai jin. Ichen khomna diu ni ma. Vetnom vetna umlou chang aleng ka. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chung gam nom sana khopi a chun. Kilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan bei sot ta ding. Nunnom jing ding chung gam in nom a chun. Amen. Kum a sot um ngailou. Kipana gam a chun ahi e. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung kit a. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a chen jing dingin. Amen. Kum a sot Online a hung pang ho ahin, chule tuni khoa Pathen thupeh taona mei tikhom dinga hung ho jouse nabonchauvin, nikho pha, nikho pha le phat pha le phat hoi, damna mantam eipeu Pathen ahijeh in, Pathen thangvahna ipeuve. Pathen in eihoupi nau 31/10/2023 nikhoa alina a, tua gal natiu hi gal ahipoi. Tonsot a namanthah diu ka-it jeh a, nalhagao khat jong amanthai ding kaphal lou jeh a, vannoi leiset pumpi sangin jong ka-it jo e. Hiche mangthai ding chu kaphal lou jeh a kangailut nau kahung kouna o ahibouve. Pathen kouna ahijeh in tuni chan geiyin tuni hi gal ahung kipat a pat a tuni hi kum thum alhinna nikho ahi. Pathen in eituhpiuvin, avantil a hatpen Michael eiho dingin eisolpiuvin. Frontline jousea inam sepai ho, volunteers ho adinpi in tuni chan gei lungmong selin eikoi u Pathen ahijeh in, tunin Pathen thangvahna ipeuvin, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Ama panpi louvin, tunin damin bitnin lungmongin umpoute. Ama jal ahijeh in Pathen koma nasatah in tunin kipa thu isei utin Pathen thangvahna napeute. Anina a counseling class jani nikho vel 131 alhinna ahitan, mi 67 tobang ajaovin. Chule kipa um dehset chu Pu Lienkhou, nam lamkai u, ama jong kineosah tah in, counseling a ahung pangin, lhagaovin mitlhi long pumin kipah tah in counseling ajaovin. Tunin ama ikipapiuvin, ikipapiuvin san khut ana beng utin. Tunia jong ama jong phat chomcha aman ding ahin, counseling a hung jao ho jouse le, vel 131 chan gei Pathen mapuina ichan uva, lhagao mangthai tamtah, Pathen le chapu evangelist pu jong Pathen amangchan huhdoh in aumin. Tunin Pathen koma kipa thu isei utin, lhagao a pengthah ho jouse lhagao pilhinna nei theina ding Pathen henga taonan manpeh ute. Tuni chanin Pathen amanchah lhacha ho jouse jong damna hatna pe jingin, amapui jingin, lhacha ho jouse jalin kipa thu isei utin, tahsa lhagao a hatna kipana mantam anei jing theina diuvin Pathen henga taona neipeh utin. Tunia program a phat eimanpeh diu hi evangelist nu ahin, chule Pu Lienkhou jong phat chomcha man ding ahin, Pathen vahchoi lasa ding, Pa Thonglen, Nu Vava, Nungah Momoi, Nungah Tracy, amaho cheng hiding ahi. Hiche jouse jong Pathen henga taona in ana kop soh kei utin, Pathen dei banga program ti ho chai theina diuvin. Tao chaina hi Pastor Thangneo in neipeh le phantin. Ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thuseina le kaphon ho cheng dingin taona ana mang taute. Amen. Hallelujah. Israel te chu galmi ten suh a ana vul u hi. Suh a ding ana vet lel u hi. Nangho vang suh ding kiu ahipoi. Tha chimitna, suh chimitna ding bou a na vet lel u hi nati. Ni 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 thum sunga suhmang ding sa nam mite, sahem kam kah a vellhum dinga lungkang sah ding thisan a eigong nam mite ho, ni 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 thum sung hita louvin, kum thum nei dinpi uvin, na min theng ka thangvah uve. Athisa kahi tou bouve Pakai ka nam u. O, tahsa lhagao va mangsa kahi bou. Nangman nei cho hing u hi. Ka tahsa u jong na hoibit in, ka lhagao u jong nei huhdoh peh. Ngailutna bulhingsetna nei ngailut ahi ti ka muchen uvin. Tuni in na ngailut kouna o nei jasah jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Ka melmate ho toh nangin, nangho mi khat toh amaho mi 30 ka te ding ahi nati. Na sei bang bangin mi 30 melma ho, keiho mi khat nei te uve. Vana dingin vang ka lhagao u hi, namdang jouse lhagao toh te dingin Pathen, ka lhagao u vang amantam mong mong e ti ka he uve. Vannoi pumpi lhagao lah a jong nangin a khatcha kidalha louva huhhing chang dinga na deilhen, vannoi pumpi sanga jong na it joh, na nam mite lhagao nei peh jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Mantam tah a nangin nei sem uva, lupena nangin nei gel jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Na min jal a tuni nikho ka nam pumpi u, milim hou ho le hingjing Pathen hou ho donkhom thei taponte. Thilha sanga toh kaose toh engkong khat nekhom thei pouvin nate ti. Na cha kahi nau photchetna in melmate toh nei chomkhen nau nikho hijeh in na min theng ka thangvah uvin. Tahsan nei chomkhen uvin, lhagao vin jong nei khen thengset uvin He Pa. Ka nampiu sunga tuni chan geiya tahsa kisuboh nalai, lungthim kisuboh nalai, gam suboh a pang ho jouse Pakai nei maltheng peh uvin. Ngailutna ka nam u na tun ding, thengsetna nangma gamtip ahi banga, athenga ka lo ding u nei peh u gam hi, na thisan in nei sop theng soh kei uvin lang, alo ding ho na Lhagao Theng hin op thah kit in lang, gam pumpi jong Pakai nangma in, nangma vantil ho kum ka chan theina ding uvin nei suhtheng peh uvin. Na kou cheng nam lamkai ho, na kou cheng hou lamkai ho, na kou cheng na kou masat haosa ho, na thupeh chengse hi vannoi mi toh nei chomkhen nau, achom kahi nau hi Pakai, cha um a um ding le vannoi chon a chon talouva, nangma lungdei banga chondoh thei ding le na thupeh khat chang pel lou hel a, ka nam pumpi uvin ka subulhit theina ding uvin, na Lhagao Theng nei panpi jing un tin, tusun ka kimanchahna ding ho jong ka bonchauvin, phat mang ding na lhachanu ahin, keiho jouse ngai ding kahiuvin, na kimangcha ding ka bon uva, na Lhagao Theng apat apat jo chan geiya, na Lhagao va na vantil, na vanmite ho toh nei opkhumpi ding u ngaicha in, Nazareth Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin Pa Thonglen toh Nu Vava amani an kou masa ute. Hello, hello. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin ipu ipa uvin asem Pathen mipa, a Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve ti sadoh nge. Hello. Loupi chung Nunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai phai. Hallelujah. Kaljona kinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopi diu. Thilou pi le chu eiho mite, iphung diu Pakai jin kal ajo ding. A Pathen u Pakai hita, nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpi Pakai ding jeng hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jal a ding jeng hen, ajeh chu Pakai Pathen, aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hita, nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pathen in iboncha din phattheiboh peh tan, kipah e. Damna phat pha mantah peu Pathen kahin thangvah in, Pathen vahchoi la Pa Peter in asem, Nu Nenem in asah, Nampi kouna aw khu ngai uvin, Pathen kouna aw chu kahin sah ding ahi e. Eina hethem uvin lang phone connection hi ji lou hi. Tha hon to boi. Abula in tha. Abula hin pan hon. Pathen phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la isahpeh teni kipapi u vetsah khun ha beng na beng ute. Pathen kouna mun, ama anga nikho seh a taokhomna inei nau muna Pathen vahchoi la tamsah pen Pa Thonglen le Nu Vahvah ahi lhonin. Amani, tuni in la ngai tahtah eisahpeh uvin. Amani chunga vel kipa thu isei uvin. Tua hi Pa Lenkhao, ama phat chomcha man ding ahi. Ama Pathen kithopina puma phat mang ding ama phat ipe uvin. Pathen lhachan u evangelist nu jong langa, amai langa hung tou le kipa min tin. Touna langa kigong in. Tuin phat mang dingin Pa Pu Lenkhao ama phat ipe tauve. Amasan, itobang phat pha ipi uva, phat chungnung pen Pathen thangvah masa ute. Tuni, ile na le, phat khat lai tho chu igel a le, tunia, mi mi jat asang asang kikhop ho hi. Mang tanga kilou. Ahile chu jouse hi Pathen thilbol theina ahin, Pathen thangvah ute. Tuna kasei nom chu ahile ken, tuna hung kikhom ho hi Pathen thu a, navah khong uvin jong kati pon. Ahilou kei Pathen thu langa lhasam tah le neo pen kahi. Ahinla, WhatsApp dunga, hilai GMF DI ho, DI mun hi, ahung kidemna ho khu, kajah ji teng le, kapona in. Hijeh chun thil hi, athu hi, ahet, adem ho hin, ahet chet lou a dem e tia kalah ahi kei. Hijeh chun, ken jong, phatpi, kasuh in. Ahinla amahon imacha jong, hiti chu ham, hiti ham, khat ham ti chu asei khapon. Hijeh chun ahelou ten dem jongle, asei chen khat chu umlou a la amahon angah deh lou diu ahi chu. Thil umdan ho themkhat kana sei nom a kahung din toh ahi bouve. Tunia hung kalsong, jam tah Pu PS ahin, chule khotol haosapa ahin, abung abunga, achom achoma ho lamkai, pastor ho ahin, adehset in hilai muna evangelist teni, chule jet le vei a hung kalsong, nute pate ho, Pathen thu a ngaicha a hung kalsong ho jouse, kum thum alhinna toh kilhonin keiman nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol soh kei uve. Thil hung kipat ding lai hi, ihe jong nom diu, helou jong nom diu hin. Hilai mun hi, hilai mun a hi in sali a kana pan ahi. Mistri ho toh hin. Ahile thuphon hi ajat jat in um tan hilai hi. Ahile itobang thuphon hi, ipi chu hita jongle, kaneo a pat a kana jah kha lou, tamtah kajah in, kidang kasa in, ajeh chu, igal nei diu pa hi aman, athupi pen a asei hi. Kukiten gal nanei diu ahitai ti hi, athupi pen ahi. Hichea hin, ken jong hin, kana tahsan pon, ahinla, thil hung kitol, hung kitol le, tuni khu hi, jan hi khatvei lang masang peh chu kana jah tan. Ani khu chu ivet tua la kum, tun kum thum hung ta jongle, tuni khu a hi rally mipi che uvin, nilhah gal hung kipan ahi. Gal hung kipat jan chu ni ma jouse kagel a le, hilai a thuphon kiti hi, mo thu ahipoi ti hi kahin geldoh e. Kahung kin jam in. Jingkal a khu hilai a kaga valut e kei. Ahile hilai a thuphon pa hi, Koupur pa ahi ti kahet soh kei. Koupur pa chu hoiya kona hung kihom tile, Pakai Pathen in direct a asei theilou ding jeh chu, ama chu ahin manchah, ahin sol e ti chu kahin mandoh tan. Hichea hin kalungdong behseh in ahile, evangelist teni koma hin, ahipoi, gal u la um ahitan, ipi ti diu tam. Hijeh chun ahithei le Koupur pa chu hon mangcha tau ti kaga ti. KSA hon dongman tu khausa ti chu katho tai ki. Upai um talou chu la. Mi amahon, phailanga, police station jouse a thal jouse la chai tau, battalion a thal jouse la chai tau. Mona neilou Kukite kap ni nga la u chu chu. Eiho nam kap ni nga. Ala phai sunga la mi outer tu la lha tau. Upai umlou phat na chu Koupuru pa chu holanga pansau tin. Ken jui tange kana ti. Nama dinga kana kipedoh dan chu chan gei kana kipedoh e. Ahivang keima hi nani ma katong jou tapon. 2004, 5, 6, 7 langa chun, hitabang gal khat in um hen lang le, koi pam thusei le, adu ani diu hin. Tua hi jong kum nangin ve na le, kum 60 chung lama hung kitahdoh hi phat in. Ilungchang in jol le la neilou vang itahsan. Pathen in khu isempi chu, alhang lha lang ahi ta, hia chu ima kijou talou e. Hia chu ima jouse, ahung kihat mo phat na chu Pathen hung kigeldoh e. Hia lai tah chu Pathen na kigeldoh lou mai thei chu. Hichan chu thil um tah ahile, hichea hin, hichea thuphon chun, Kukiten gal nanei u hi, nam lamkai hon Pathen hetlou jeh u ahi ti tah chu. Alama chu Pathen hi nailou chu. Na Pathen uvin nakou nau ahi bou ve. Nam lamkai ho kisu uvin lang. Na Pathen chu bun uvin lang bel tau nati phat na hi. Vanlang kavet leu hi kei. Upai um talou chu. Hichea hin mi jong hesoh kei diu hin. Oi Pu German MC lamkai pu hin. Raya KNA langa Oi Pu Jangneo hin. Kou thei thei kakou uvin. Ahile lai taona kamang uvin. Kakituh to uvin, katao chu, leithung kithing leu jeng ani. Mi thum sese katao chu. Oi Pu German kakhot mi a chu, be tan di di jeng ani le. Mi ama hatna hin ei chu, thalasam lang, kakime tu hon chu kajo lou e. Themkhat ilha kang ti ding le, mi taope ta chu, disturb kibol. Bo Pakai, Pakai ti chu. Ame chu, kakhot chu, kidoi mong mong talou. Achai chai nai kala ro, kakhot imu doh i. Amen ati kal kangai le le ama le. Akhot lang khat a kei me, akhot lang khat a chung le noi a be chu. Hilanga be le kei a ha me diu diu chu. Upai um talou e. Kakisih dan nan chu. Oi Pu Jangneo tu chu nakitu bala padi hin na. Oi Pu German tu kana kitu kha chu. Kei vang chu kalhing le dong. Na kasa kalhing to ham. Kataova kalhing dong kahe tapon. Evangelist nun. Kathusei kei chu kal kahe ti le, kei vang thu kasei le. Kasei ho hi mipi ni jat ni ngen chang le dong. Chu kal dan ni ngui be ve na ta kasei kei. Hia chu. Ala kahung tao chai phat na hin, thuphon pa chun. Thu khat vang kiphong kit in. Nam lamkai ho nataonau Pathen kasang tai. Hallelujah. Nataonau kasang tai. Galmite nanoh pan diu tai ni. Hiche lai pet tah chu Kangvai ha kikap tu lai tau. Hiche chapang hon, Oi Pu Jangneo karon chun. Sal mi, galmite va jam tauve ti ta chu. Hiche chu, apet pen a mu thei a, tahsan thei chu. Aban hin ipi asei kit tam. Hou lamkai kahi ti hon, akelngoi te ho, ahung sunga, avetup jou tapouvin. Akelngoi te ho, ava ma jou tauve, hou lamkai ho nakou ding u, chua hi, taona man kit diuve ti tau chu. Khat, tohmun khat in hot piu ta chu keiho hi. Ala jing hin, Oi Pu Janban toh, Oi Pu Jangneo toh, phone a kou thei thei, kahet het kakou le. Kei kou ho sese jong kikho jel jel in. Ajeh chu, kei ECM kahin, Bianga, upa ho, lamkai ho kakou le, ahung ve. Kei chun kakou a chu, ipi jongle hung uvin lang hichan kei thil um ta le, adih adih lou ham ti chu, ken jong kasei thei poi. Hijongle, Pathen in thupeh nau talhon a chu, ikisuhto ngai tai ta kakou a le, hung thou ve. Ama chun kipa thu kahin phong in. Hichu adih adih lou pa hung helou kati. Chun, chairman pa hin koi koi hung uvin. Hilai jong hi, pon pho le du khat kipha nalai hin cha chu. Hichong chu a passport hi tia, mi pang khat an sei kit in, chapun kipha chu. Eiho passport simple dan a sei kit in. Tulai a bei hon flag eng le du kha khai ta bang ma kha. In sei tha kit in. Lai lamkai ho chu touvin, chuin thuphong pa um in. Sa thu phon mi kikim nai poi ti cha ka kou le koima hung lou phat uva hi. Hilanga la thu kitin den ta. Pathen thutep pa chu kitin den phat na chu. Alou thei lou a. I kou diu ta, i president man toh kithutoh na. Chapang ho ka sol a. Ho lamkai he lou chu kikou lou hi. He le chu kikou a. Cha tao kiman sa hi. Hiche ipi bol a kibol ham tile. Hilai evangelist tenin, community hilou pi chu, Pathen community a ka kou. Ama chu hung lou a la, aban chu chal thei lou phat a kikou e. Hiche hi, adiam hon. Chinkholam le Thanglinsei in, nam sepai ho mangcha uvin, gen point in, pastor a man uve ti. Ahelou dinga chu sei thei hi. Hiche thu chu, adih hung len don a chu, pastor kikou a, hilai thu, taona kiman sa e bou ve chi. Tunung tuban le, hiche thu hi, koi hijongle, an velse talou dinga, Pakai mina kati e. Hiche an sei kit uva le, amahon mo kipuidoh tai. Hiche chu e kit ne. Ho lamkai ho chu, ajam paipai jong aum in, Pastor Nehlal kiti jong chu, amun a hi, ama dia kipatna lang hung a, tana khot a jin, taona man chu, lungmun nan chu, ama khun, kei jong ama counseling hi na noi a khu, counseling na bol na noi a khu. Hoi ta ka in thal, amsa ka nam lai a hi, ama gamla a counseling hung bol na lai. Hichan gel chu kana tahsan ka kou nei le. Ahung in, hilanga, hiti khun Kangvai lang kho koi in, hilang lang koi in. Taona man chu, lungmon um lheh jeng in, ahinla, ajing in ajam tan ahi. Pastor pu ipi tah na nungchon ham kati le. Heu, hilanga ka um ma le. Hilanga ka lhalo, i kahpi diu phat na ka potdoh tai. Oh. Ala sum lo mai mai dan u bole opi. Nam na tong lou pi u da. Adih cha chu Pathen thusei nam na tong chu. Nam a dinga Pathen thu alha jal a Pathen ngansi chu. Thal choi sese nam na tong e pu ni. Miu se nam na tong. Lasa ho jong nam na tong na lai. Nam na tong na wa i mi san wa. Ya pastor pa lai gel lai tao ka houpi le. Na tahsan, na tahsan um ta, ta ka ko. Thil nui khat ki ya chu, thu kiha sei le min. Me be lo, me be man, me be pha le. Kijum nu ham the hi ya chu, thu kaha sei tapon. Na tahsan, na tahsan lo, nang khon amai. Na min a na mu hin, na tahsan, na tahsan lo, nang khon amai tai. Ta, jam chu, jam bang pai pai ta. Abanin, ama hin, nga thuphong pa hin, subject khat in pe kit in. Tua hi na gamsung u athen talou jeh in, gamsung ching a ka ngansi ho, haosa na kou diu ati kit tau chu. Hilanga mi kou, i sol pau chu pon thom mo e. Aban ban an bol chu, kichen in abol ta Pathen chu. Ga haosa kan kou a la haosa lai dimset jeng in. Haosa vang tuni geiya chunga kipa thu ka phon e. Ahinla, Pathen in iteppi nau bang vang chun alolhing jou tapoi. Hijongle, haosa hung uvin, lai sa chu na gamsung uva, muchi phalou na uvin, kani na uvin, kanja na uvin, thil phalou tamtah na bol tauvin. Hiche ho jouse, na sumang lou uva la, i gamsung hi, hithei talou ding ahi ati. Hiche ho jeh a chu, Pathen in, thil phalou tamtah jeh a chu, Pathen in eiho. Aman, isuhtheng thei talou chu aman. Eiho, eikou nau ahitai, gal hi an bol u ahi. Ti chu, min amu thei a um ahi. Hia chu, lai thuphong pa. Tuchung gal hi, gal ahipoi. Pathen in nakou nau ahi ti. Hilai tah chun, a result hung pot le. Hichu ahin, haosa sese jong chu, hilanga jam tah boss pa, Pu President in akouvin. Hiti chun, Pu President hi le, ama hi, mi pha mong mong ahi. Hilanga pastor ho jong chu, bol ngailou khat na bol kit na ma. Chini bol ngai, apia ana kou kit chu, chini bol ngai ana kou kit chu. Ahilanga kimi nem gam ta man, chini bol ngai ko la, hu kichapo sa kit na chu. Hichu alen pen pan, ol a thu sei pa chu, achepi uva, ava ajui lou vang uva chu, keiho langa, apen pen a ding ho chu, in neglect kha uve. Hia chu Oipu Jalman hung lhang e. President pa kisan a kou uva, thu ngai lou la, akeng kap ding ti chu. Keng, akeng keng, Oipu kap kit ding kan ti. Hiche chu ahi in. Hitabang ahi a chu, tu chunga, i sopi pau Sonneo in. Adeh seh a Sonneo thusei hi. Ngainom lou beh e. Ja le ja lou la, ja le ja tan. Abul abal hile hila, evangelist teni thingnoi mangcha in house ho. Aman uve. Kin ne bol ven ti lai tau chu. Hiche a chu, hiche chung ka ponat jeh a chu, kin a thu, abul abal kana het jeh a chu. Athu hi themkhat hilchen ing kati ta, tuna kahung dingdoh ahi bouve. Hichun, ipi chu ipi jongle. Kum 3 hinna. Ani khua mihem khat cha kimu lou ho chu kagel a, kalungming a kilang nalai hi. Mihem atao ding kimu jou lou. Oipu Jalman le, Oipu Janeo le kei toh, evangelist teni lou. Kahi ve. Chule chu kala loi le gol ho khat khat. Ni chong va lu nan. Ama chu igal ve nu in. Achin ila langa kinungle kit tauvin. Akeiho vang chu cha absent talou beh a. Gal mun a che talou a. Hilai mun a kachu tao tao jeng ahitan. Hiche va hin. Hiche va hin. Hiche pa hi la pang ding, hiche pa va pang ding ti. Position pusin hoppi phauvin. Kei vang chu chanvou neo khat in pe in. Nang hi. Hilanga Sugnu area dinga khu. Kei imopoh sah in. Oipu Janeo chu town sunga dingin amopoh sah in, Oipu Jalman chu khulang, Chingphi lhang lang, Huiring tah langa amopoh sah. Kei jing jing kakipatdoh in kache chu, ni amasa kadin jong kasei tan. Gentheina nasatah kagatoh in, ahinla. Hila Pathen in eisol e jeh a chu, boina katoh lou e. Kei leiset mihem, Pathen thaonu jong kahi nailou, imacha kahilou. Kei bon hichan jeh a, galmun tolmun a eisol lutna boina, akon eihuhdoh thei le. Tulai a pastor ho, Pathen thaonu kahitai ti hon. Pathen thu a, ahoubung mi, agamsung mi, avahkhang jou lou ho hin, khonung le, ipi ham asan diu chu. Hia, hoitah kigel phat le tai tu hi. Masang lai in, tohnan Pathen hou jong na tu tohna khang ahi tapon ahi. Pathen thutep jouse alhung tan, gam khat le gam khat kidou ding, nam khat le nam khat kidou ding. Adang asei ta tu Manipur a um ta hi la ta hi. Eiho sunga hi Pathen na, Pathen nam deilhen te ahi jeh uva chu. Israel te tabang a chu mi jousen hin dou ahitai ta. Meitei te kidou uvin, asa langa ho te kidou uvin, hichu kichai tan. Meitei te kidou uvin, tu Naga te kidou kit uvin. Naga te jong tua kigol hin kit ta. Ichan gei dinmun ito diam kei lou. Ikisuhpi ho hi, totna thu umlou hi. Achu ho chu, eipanpi ni Pathen tailou dang um talou hi tua hi. Tua jong hilai gal hung kipat tila, katao, kana tao tabang, ina tao tabang uva chu. Pathen koma itao uva. Kum 3 jen jen hung tao uva hita. Lhasam le hela mi jong atam jep ji ji hin lhom chom lou. Kum 3 jen jen, hiche taona ho ga chu tua hi, inam sunga lungmong le lhamong a i um thei u ahin. Tua hi, kau ana tum te dan a chu, atum masang a jou lou phat na, kau sum khat hung kit na in tum be kit un. Tua Naga ten in tum be kit un. Ichan gei dinmun ito diu tam kei talou e. Hia chu hatah a itao cheh diu. Taona pa chu khoh cheh cheh ngai ahi. Hat cheh cheh ngai ahi. Pathen tailou chu eiho dinga bel ding imacha um tapoi ti hi. Lhasam pen hi jong lang keiman kahin phondoh kit ahi tuna. Hia tuna hilai a taona lamkai ho, la lama lamkai ho, ahin, khongbul langa lamkai ho, mi la lamkai ho, chule atao a lamkai. Insunga toh ding tham ding tamtah. Mi nu ho deh deh hi, numei kiti insunga pung makhai umlou a le, hithei lou e. Hilai mun nan dalhau lai taona ho ho. Ichan gei a mantam nahi tam nangho nute ho. Nangho jal a hi nam sung dam ahi ti. Phatah a kaphondoh ngam ahi. Tuni hin kagel le, loupi kasa in. Hijeh a kasei uva chu, kamang toh kilouvin. Kathah pat kiti, apa. Akipat ni a mihem hah dan dan chu. Mihem hahsat dan dan chu, chele vale chap koima kimu talou. Hilanga galboi pa mi aning ning a, palhung te dan a, Aning ning a sukhom a um gam ta. Mihem kiti um talou. Phone a ingailu lu ko vai hung tailou chu. Koima vathang talou. Gimnei momo. Koi corona chu mi sai lou sin a chu. Mi bha dan na chu. Hiche jousen pal gal kai uva tuna mihem a kijat pi hi. Jong kisukhom hi, Pathen kou ahilou le koi kou dam chu. Hilai a evangelist teni na kou jong ahipon. Pu President nam lamkai pan na kou jong ahipon. Koi kou jong ahi, ken jong ka kou pon. Ahivang nangho Pathen in na kou jiuva chu. Hilai a hi. Toh ding tham ding tamtah i dalha uva hilai a hi. Taona i man uva. Dilsuh uva taona i man uva. Lhi long chu chu na taona i man. Lhi long chu chu na taona i man Pathen asan lou a, asan lou a le thei lou. Asan teitei ding kinem puma i hung e lai mun a. Hitabang. Mun nom tah, mun hel tah, mun nom i so tan tah. I bol uva. Tua mun nom tah. Amun a hin lutna le, i lungmong in. Lunggimna tah i nei a jong le, kei di na, ipi nati vang. Lunggimna tah ka nei a hi, jong le, mun kong lhun le. Ka lung among in ahi. Hichu. Lungmonna khat um tai ti, keima sa sunga ka het. Jong le, amasan kana sei tan. Hilai a thuphon, a tarik vang ka melchih tapon. Hilai thuphon um nilhah a, hilai sung chang jou lou sese, polanga ka dim e. Keima che tange, ta che chu, achunga vah. Vah mu lang kana jao kit ni kei. Te khat vah lang lung jeng, langa vah um be, vah um be kati, polanga ka vet jing le. Polanga ei sung langa, toni chang sese ang lai do lama na lap tapouve. Lei to lo ka lang phang den na. Hoi chaba, hoi chaba, te mi kichai tai te. Ajo si to kilo. I mai chang chang Pathen in avah, eimusah tau chu la. Hilai a thu a, tahsan lou ho dan ka chu vah eimusah u chu. Mi tahsan lou le vah nu musah ta, avah eimusah u. Hichu Pathen in, i nei dan dan e. Lason kot kha bul hung gei tai, kot kha bul lupna hung gei tai tai. I bu kong phunga um, i tou khompi tai tai. Hichu a hi, iti ka se kibol man ta lou. Se bol man phat um ta lou. Ya, tu masanga, toh khel tam khel ni hon jong, kei jong nangho jong. Kisiu tin, Pathen than bel le hen. Yo da, keiho dinga mantam pen hi tia ka gel lou. Ngai tuni khoa. Oi Pu Jalman dei dei chu um le. Nom ding ahin, ama la um pon. Tulai hi, ama kho la chi ja hi. Ama toh kisuh tua le. He pu phat chi dan ho hi vet na le. Lunghe lou mi na ti chu ma. Hiche la chu mihem kisai tamtah kana gel ahi. Tua hilai a mi khat ka toh hon. Tua mihem hijat kisuhtopi gel a le. Hoilanga hung kile ron te mihem hijat ati chu. Ka kin dap jeng na le, mihem te hi, hiva hi, mihem ho ka vet ve na le. Het kha lou lou tamtah um e, hetsa um e. Masang laiya, ka neo laiya, keiho chapang children school a ka oja pu jong. Hilai ana um kit na. Hilai. Dong sunga kana chen lai ven. Ka lung ahel in. Amaho bon hin tuni chan chan geiya. Hiche lai pon a chu Pathen lhakang le la. Pathen lhakang le la nan to tuni chan geiya. Akhum kha na chan a. Pathen huhhingna. Huhhingna loupi tah umna muna an jot lut thei ho ka gel a le. Ka kipah e. Ka neo lai pan amaho, ama seina noiya, ama oja hina noiya hung khanglen kahin, tun, i gel a le, tua tabang. Hichan geiya Pathen i tu det te, i hina ding uva chu. Tuni khoa hilai muna hung kalso jousen. Tua Pathen i tu det nau pa lhakang talouvin. Akhum kha na chan, akhum kha na chan tu utin. Hilai a, tua, hilai phatthei ka bou hi masai poi. Vana, na gou diu tamtah ka koipeh e ti thukhun pan sei. Hiche pa chu, kinem puma i jot uva, koni pi sen lang, koni pi dem jong le. Chu hi, i masai kijam mo sa ding. I chepi pau hi, jang ke chepi tu. Tu det jing utin, taona kigel to to tin. Eiho le eiho sese kimel he ta diu ka tahsan. Kigel doh utin, i lungmel kigel doh utin. Pathen anga, koi chu ba lamlhang lho lou, kim nam di khat. Pathen Calvary ngailutna jal a, chonsetna pa chu ingaidam phat in nitin chonset kiti chu aum ding mong ahi. Hijongle nitin chonset a chu apehpeh na ngaidam kithum a, kisem phat phat mong mong ahitai ti kei jong athah pen kahung kigel doh, tuni kho hi ngaito le. Hichu kakigel doh, ipi a kigel doh. Nangho jeh a, hilai mipi jouse a kigel doh kei. Nangho jal a kigel doh kei. Ngaito ji le. Thil jouse hi, tua hi example khat gasei ta ji le. Pu President hi, tila, ahatna, ana hat. Thailand a che, Bangkok a che, lhai lhai jeng. Pathen ama hi tila pat a mipha ana hin. Pathen thu ana kibul khom hi. Ahinla, hilai a, amun tah a ahung lutna. Pathen in, hatchungnung Pathen in, lenga katun nahitai, atia pat a, ama hi tahsa lhahsamna lentah anei. Ama jong Pathen koma taopeh utin. Ahatna, inam sung phatecha avil thei a, ahilouleh, nam sung u avetsui theina dingin. Lhasam tah ahin na hin. Taopeh leu hen. Pathen alunglhai a le. Akeng, athajungna ham, ahoilaina ham, jouse hung dam in ti kakinem in ahi. Achu Pu President in taona mang utin. Hichu phat le. Tao kit phat le geldoh utin. Ti kasei nom in, chule Evangelist teni jong hi, amani mihem ahi nalai in. Mi nasei sei, behseh phat jong le hung boi thei ahi. Amani jong taona geldoh utin. Pathen chate dinga chu kitaopi, kitaokop ti hi, eiho talent ahitai. Achu kitaokop jing utin, kigeldoh jing utin, aphat seh in kisumil pou te ti hi, achaina kahin sei hin tin, kei hi mi banga thusei them jong kahi pon. Hia chu, hia kasei ma bang chu, adem behseh uva le, themkhat beh hechen nem hanta, kahung dingdoh thu ahi bou. Ken nangho dingin, tuna hung kalsong u le nao ho dingin, Pathen thu a, hiche kahoulim a kona, nakhantou ding imacha kaseidoh jou poi. Jong kei jong chu, Pathen thu a chu chapang neocha kahi nalai. Tahsa in kakum 60 chung ta jongle, Pathen thu a chu vutvai lou a kichim kahi nalai. Na boss pan ahin sei le, hin sei kate. Kei jong hi, hilai a hi, thil kiti chu kasei ma banga chu, chel chunga tou gona le, tola kitou, tola tou ho la a jao masat ngai. Hilai a dingdoh nom a le, gam ong la practice bol ngai. Hichu, Pathen thu mo sei thei thei thei. Hilai mun thenga kimo din din thei lou ahi a chu. Tuna kisung lel tah kahung din ahi. Jan hi chun, nidang a chu kachapang ho, tile. Kei ne chapang ho khu hijongle, hethem lou ho hi, counseling a katha lut jin. Kei chu ahile dan a, tahsan na bukim le dan a chu, atha lutna kana pan le, kangaito to le, kei hi, imasa kei lou kong kigel doh ta chu. Iba kahi lou, an kamu ti sanga neo a kong kigel doh pa na. Kajao re ta. Leiset mihem na kamai pun si kakitum a kava lut le. Hiche pam kaja chapang neo cha cha la kajao tu. Ahin la. Lhagao thu chun, lhagao thu chun chapang alen um pon. Kei tabang ho chu chapang ahi nalai in. Chapang neo cha khat chu Pathen a hana chu alen ta chu. Apiling ta chu. Nana kajao chu. Kalunggel tong kitoh tapon. Councillor pa hin, speaker pa hin, Pathen jana mang. Ni yang kan ti. Ni kati chu. Ni kati lou le, iti khat kati thei don ke. Ahi chu, hai tan na gel de. Pa min chapa mai. Na. Ahile, Bible jong hi chun, evangelist pa chun, Bible chang mun jong an hom khen le. Kave na le. Alang khan a chapa kimin pha kit lou. Ahile kalung hang le, Bible sim ho in, Pathen thu kinil sai kan ti ta chu. Hi ding e, he chin. I kikhop vang vang kei tabang num lai nung thei chu na. Bible sim ho hin thu le thu kinel sa e. Apa acha kiti chu. Apa acha ti le ni lou long. Pathen ama bana. Apa laltouna anga tou. Ahung kumlhan leiset mihemte chonset jeh in, leiset naosen dang pen Calvary cross sunga thi tai. Achapa thi chu. Na. Achapa thi chu la pa thi nei sa hong. Ala Gethsemane hon a, atao a si pe siam ti. Evangelist ho toh kong kilou na. Gethsemane hon a, atao a chu. He Pa, kamasanga um, nalung alhai le neichondoh pin ti chu. Apa umlou a la pa koma tao dam kati chu. Koi koma tao dam. Pakai. Apa acha Lhagao Theng ti na. Lhagao Theng cha la Lhagao Theng ata. Chi min pha da ti. Apa acha, acha um jeh chu apa um ahi na. Apa acha kiti chu. Adang dang a kapan lou pi chu kei chu. Athi kon cham cham Pakai Jesu, athi kon cham cham a. Gethsemane hon a ulsalong a tao a chu. Ulsalong a tao a chu. Apa koma tao chu. Ala golpa koma tao nei sa. Apa koma tao chu. Hita chu kani le jana chu. Hita chu kani la le. Evangelist pan event. Hai tani ni sa ni. Kalunghang kigo chu. Era, ita ni sa na. Kati ti sa ne. Cha chu in hilchen ta ne. In hilchen chu kahai mil bel bul kit ta. Pathen chu khat ahi chu ma na. Pathen chu khat ahin. Leiset a hung koma chu Jesu ahin. Na. Cross a thi a chu Jesu chu. Ahile, athi a thokit na chu Pathen ta chu na. Pathen chu khat ahi ti chu, jana chu kahet chen nalai ti. Tua jong, kei tabang a lungno phai ma la, kijapi pu tin, hilai la sa ti khat bia bia le. Ahet chil lou ma la, counseling a Saturday na jao ji thei. Hilai sanga thum jo hilai ko. In noi lang thum jo ai bu. Ya so jani chun, kong kigel don le, ka kipa dan nan chu, he ha. Kahet masang baptize kana chan doh a, ji kana nei doh a. Hichan gei tua, kateh kon, kathi kon a, tha le jung kanei lou nunga, Pathen khat ahi ti, kan gel doh a, kan mu chen hi, Pathen vang, kahet chen masang chun Pathen kan khol a ta le. Na, kei kigel dan chu. Kan khol a ta la ipi kati tam. Tua kahet chen phat in la jong la kho kasa tapoi kati. Pengthah thu ahin sei kit chu. Kei a hi, pengthah crusade kiti a kana jao thu hi. Pastor Chungthang kiti khat ana um e. Yes, okay. Tulai oi Pu Jalman lunggel kha hi. A power nei dan chu kati. A power nei dan chu. I bol khel a le toh kam pe ngam chu Pastor Chungthang khu. Hiche va khu ipi ti tam ti le. Tao tang, tao tang, pengthah tang tang. Ka tao tao a kidoi lou phat ka toh kam ta pe ka le ni. Pakai Jesu Christa nanga dinga thi ngam a le. Ibola ama dinga na tao ngam lou ham ti chu. Ama koma na tao ngam lou ham ti chu. A vet chu ka lungdong. Koi langa jam don thim nam ta ka jam. Gun ta gun. Hichong hiche behseh chu hidih lou di dan chu. Nana sei chu abai abai. Achu Bible in. Ka nam kol jon chu apothim te dinga jan a jang hin. Apothei lou te dinga gih a gih hi ti. Jan a chu kihet chin nalai hi ti. Kisei sen lang lai kong mo chen den mai ti. Hilai a kichen lama thu la la mai chu. Ama vang hi. Kisei, tu kipotdoh kit le kei, alhep a lhep nom. Satan tharup chit na chit ta kei. Satan tharup na chit ta kei kati chu. Kei lekha kap kei hin lagao lo kati ipi lo. Ka tharup na ngem chang chu. Mun khat na khun lekha na kal na blind blind kati kit le. Ka vet kit di ta chu kei. Hitabang mi bip sum su kei bou ve kei hi. Hia chu, alhem alhem nom kahin. Achu alhem na lha lou na dinga chu, ipi bol dam tia jan ha ka ngaito chu. Ka lhi pul lah lah leu e. Kan jo dan kan jo lou dam ti vang ka sei thei pon. Hia chu, hiche ho jo dinga chu, taona ngai e tile. Masang lai banga, lou lho thil po lei bol talou in, taona cheng sisin. Ahi dan dan a, in lum a, keima bu bai sa kini ni. Khulanga vale le a, harum chan le la lhem da la sanga chu, nisi a la kikhom le ding pachum, pachum. Mi 99 la chu ni kijao le 100 lhin nan, ka kipang le kho poi ti, ka kigel ha he. Hia chu, tu ka le, ni mu jao jao mai thei tai ken. Hiche chu he jana, counseling a ka jao pachum na chu. Pathen nia kana koi chu khat ahin, pengthah ding dan a chu, Eden a kona, Eden a kona chonsetna jouse ilhatdoh dinga chu, Pathen in achapa ahin sol a, Pathen ama hunga, kiti le jih ding, ni ba chapa kiti le jih ding. Hunga cross chunga, leiset mihemte mu dinga, mu thei a hung thi pa chu. Hiche pa chu kitahsan a le, eima dinga chu. Adang, adorkar tapoi ti chu. Dan hi hoi tan, hilchetna eipe in. Eipe uvin. Eipe uvin ti po, eipe in. Hiche pa chu ama jong, ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Lani ka kipa dan chu jat som e. Ipi kipana kanei tam jong kasei thei pon. Kalungsunga chun lunggimna, ahilou le, chong kanei behseh pon. Kipa tah in lang kajot e. Hia chu tua jong kakigel a le. Hoa kal kangah le len. Kahung le lai khu, gari kangah le mi tam behseh in. Kaja chan le kahung lut. Lai a hi. Kaum le le le, oi Pu Thanglal in, yo a, conductor pa chun, in phone in. He pa nang phei tam ti, henge, leitu la kaum le le tai. Hung lut, hung lut, tin. Lai kahung lut na langa thip chen a kakitun e. Kangaito ji teng le thil umdan hi, phat chesa hi, ga nung gel leu hen, sopite ho. Tuni kho hitabang ni, mu dinga nakichat nom na ho. Gal in hi, Biren hi, mi phatah hi kati chu ke. Biren hi tabang lungthim se hin jalo na la. Pathen i kou lou chu. Biren na hi, WhatsApp a sa bang la kon khat loi chun, pon kasilpi thei hi ati chu. Biren in, i nam u, tha chimit ding, noimang ding. Blackboard na, song a, thil kijih a, kisumang tabang a, kisumang ding go ne. Amavang Pathen in ru ja, Pathen i kouna lang jo in heidoh piu hi. Mi vang phachungnung hi ve ho. Hia hi Pathen i kouna pau sumil pou tin, i lungsunga ginsah jing u tin, tudet jing u te ti hi. Achaina kei a kahin sei hi in, kei jong ma ha, bona, kitao kop jing u tin. Pathen anga, nikho khat le lai kisukim ma nikho khat le. Evangelist teni, makai ni no ya i ho jong. Mun khat a kijot lut theina diuvin. Pathen hoitah in, dingdet tah in, thilong pumin tao tin. In na va, kitudet jing u te ti achaina kahin sei tin. Mi na sei khel sei val. Ama na Pathen in ngaidam in lang. Thu changcha kahin seidoh na hi. Aphachom ning i seidoh uva le. Pathen in ibonchauva din phatthei boh peh tahen, kakipah e. Pu Linkho kipapi u vetsahna khut ha beng na beng u te. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Momoi le Tracy kou tin. Hiche sunga chun kiphalna khamkham Pathen a ding Pathen lenggam nan tongkhom kit u tin. Tuna amani Pathen vahchoi la sa dingin phat kahin pe. Hello, hello, hello. Tulai kana toh kakino thim ham kahung lengdoh chalin. Pathen thangvahna dingin, Hepu PS in asem Loupi Chungnung Emmanuel ti la chu hin sang e. Hahsa diu a. Hello. Pathen tun ka mipa ti la hung sang ka. Hello. Abul a pan o. Veuvin keima namkha chu katundoh ding tengle amipi ho katung pon, asepai katung pon. Mipa leng ding pa chu keiman katun ji ahi bouve. Kami Israel te kana tunin, keima lungput pu a David kana tun ahi. David katunin mipi kahoupi pon, leng ding kahoupi le, keia dinga lhingset ahi. Hin solin dindohsah in hung nai hen, akhut na hin sa, tha leng dinga David kalhen bangin, tuni nangho leng dingin, kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Nanam u kalhen ni apat keima nama hi kana lhen ahitai. Tun kalhachan u hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachanu khut a hi sathao anu angai e. Kamipa ana lheng lou hileng tuni kho jong kana umsah lou ding ahi. Tahsa a nangailut u ahipoi, lhagao a nangailut nau hi keima lunglam ahi bouve. Kamipa keima a um ngailutna a vai ahom dinga kalhen ahi. Thu katah na vai kahom le koiham anel ding pha kasa ahile phasa jeng uvin. Hin solin dindohsah in hung nai hen, akhut na hin sa, tha leng dinga David kalhen bangin, tuni nangho leng dingin, kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal val lou ahi. Na nam u ka lhen ni a pat keima nam a hi ka na lhen ahi tai. Tun ka lhachan u hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachan u khut a hi sathao anu angai e. Keima eitahsan a, eibel leng chu keiman katun a, phatthei kaboh jin, keima lunglhaina a hinkho aman jeh a ngailutna katun peh nahi ve. Aman angailut mite jouse angailutna chanchan katundoh ding ahi. Kamipa hi kana lhen lou hile, hiche lai mun a ka o najah nau jong um ponte. Kamipa hin sol in dindohsah in hung nai hen. Akhut na hin sang tha leng dinga David kalhen bangin, tunin nangho leng dingin kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Na nam u kalhen ni a pat keima nam a hi kana lhen ahitai. Tun kalhachan u hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachan u khut a hi sathao anu angai e. Keiman kangailut banga nangailut diu leng katundoh chu keima kin ahi. Tuni nangho mi tampi asang asom a simin ka-o naja u kakipana. Hinla asang soma amipi hon ka-o naja u sang uva. Keiman kalhen kamipa in ka-o aja hi hamphatna tamjo ahi. Kamipa hin sol in dindohsah in hung nai hen. Akhut na hin sang tha leng dinga David kalhen bangin, tunin nangho leng dingin kamipa chu keiman kahin lengdoh tai. Nanghon nakilhen diu hile kamiten Saul akilhen banga nakilhen khel diu chu kaphal lou ahi. Na nam u kalhen ni a pat keima nam a hi kana lhen ahitai. Tun kalhachan u hin kouvin, Samuel mangcha David sathao kinusa banga, hiche lhachan u khut a hi sathao anu angai e. Lalpa loupina chang hen. Pathen vahchoi la sa teni. Kipapi u vetsahna khut ana beng kit ute. Tuni chu Pa Jangminthang geldoh umin. Akum akum in operator in pohpeh uvin. Tuni nikhat ahung lou le aboi jeng in. Ama hi kipapi uve, san khut ana beng mong mong ute. Gollhang ho operator jil nom in vale mi khat le ni, mi ni le thum beh apoimo in. Kisah diuve, kihetto diuvin toh, tipna kanei uvin, tuin Pathen lachan nu, achai chan gei mapui diuvin, ama khut a pe tauve. Insung mite ho jouse sun pha. Iphat u hi achaina chu hung hitan. Minute 10 ham khat bou um tan. Kasei ding nahet nauvam? Hengin natiu le tou jeng thei ahitai na. Anom lheh jengin phat chu ache lam hepouvin. Pung 1 makhai ahung hitan, pung makhai bou phat inei tauvin. Kino chengin ken jong kasei nom phabep hin seiyin katin. Tuni vang chu phat chu pung kah khat beh amang da chu kahung kigot ahin. Pung makhai ham khat amin, sei ding atamin na. Hilai muna ding doh doh hi isei bang uva imu tam ji ahin. Kinga thei ji lou ahitan. Conduct pa jong hung eo dan got le kahung chudoh ahitai kahet jeh a chu. Hita chu Pu Lenkhou jong minute 10 seh seh atina nikhat ni chun ding o, ding o, nadin phat le kihe tante kati le phat jouse la chai kei in. Koi jam hile tuchan he sei de hin. Ahinla Pathen thu ahin chongcha bona tuchan ibol itoh isei u hi aphaset ahitai. Ikikhen jeng thei u ahitan alhinglel imacha umpoi. Hijongle ken jong kam khat kam ni sei dinga phat neipeh jiu chun kei jong kahoulim nomin. Tulai tilang tu hapta sung hi, keini hi kaboi dehset lhonin Evangelist pu le kei jong imut lou titi jong hi isei khop um tan na. Mihing kiti chu imut le anom pen in. Angol banga pung 6 pung 7 lung le ga kikijam a, in vel touna do ho jong alunghan thei ji dan dan u hi apa ton karang karang sah uvin tin. Khatvei le kalen doh dih dih ji. Alunghang nei vam ta. Imutna thei hi ji talou na. Pung 6 pung 7 a lup nei jut le pung 8 pung 9 kah bou khu kilum ji ahin. Ahi chang chu mit phadoh doh na kium chong le tulai hi kaimu pouvin keiho jong. Tihin kahah khovah vah uvin ahile. Pathen jal chun gel sangin nakichao poi. Pathen thu hiteng le kiding jou kit thouvin Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan ho hi lunggil tah a ingaito ahile, athu in agil in asangin. Ipi chu hita jongle thilsoh jouse hi Jesu Christa ngailut jal ahi jeh chun. Akinel thei pon, akida thei pon. Inom uve. Hichun tuni kum 3 lhin ni chan itiu le, anikho hi thupi ahipon, Pathen in nikho jouse kei dinga kibang ahi atin. Ani khat ni jong chu athupi, ni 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 jong athupin. Kum 1 ni jong chu athupi mong mong, kum 2 ni jong chu athupin na. Tuni jong athupin. Hinla, Pathen eihoupi nau chu, kum 2 sunga hi akehdoh doh chu naneh diu, kum 3 sunga pat a hi natoh gao naneh diu ahi ati. Ahile akidang in, kum 2 sunga chun koima lou lho tui thal imacha igel pouvin. Kei jong kalou jouse akhur lhan ima kabol pouvin. Tukum a hin kathao anom lha jengin. Muchi katu ho kha gimnei mong mongin. Gobi lum hong khu neopin adom jou hin na. Kahin kapen in gobi lum hi ti tiang ho kamu kha hin. Melse jeng. Ipi bang katu jouseu khu kolbu ho jong kaneh oi tai keiho hin. Ahung kholai leng ho toh kakihon uva belpi pa. Pathen phattheibohna tukum a lhung ho anche ho kavet le Pathen loupina hi akidang in. Pathen kathangvah in. Chule mihing ho hin dan lim le mel jong tun kan jong kaseina in. Kum 3 sung nute hon in chen lou chen don talou a taona naman uvin nameo kikhel am kati le kikhel poi ti. An ngol imu vam kati chu. Nampi taona nahung jeh a an nangol tauvam nute ama le kiheto te. Hiche lama ama imel u jong hoi cheh cheh. Hilanga lamkai ho jong a oi u pu cheh cheh. Mangcha, Thanglal, Upa Mangneo kiti ho na. Ana ve momo ta oi lang u khang cheh, khang cheh a jeng. Atui aneo hilou pi chu. Pathen in eivah u chu. Amen. Lhagao a iti mu hi chu. Nute ho jong ve tang un namel u kikhel mong mong. Niseh a in li mai tou le hoi cheh cheh. Ini edon u le kikhel lou. Pathen eivah u chu, hallelujah. Pathen kathangvah e. Keiho didi hi, nikhat chan chang kilo khat hol jong kache pouvin na. Mi hijat hi Pathen eivah uvin. Nangho jouse phatthei naboh uvin. Nangho jouse jal in tuni chan kana mat mat uvin. Hichu Pakai neipeh u ahi ti kamun Pathen kathangvah e. Ijakai chunga Pathen loupina chang hen lang. Tujan jong chu kakigel khovah ken thilsoh ho hi kagel in ahile. Evangelist pun akidemna khat in thot in, melse kasa val in, taona kamanpeh in. Hepan jong khat ahin thot in. Akidem jouse jong kei toh dem thau chu. Chinkholam kahi khah jeh in Pathen kathangvah e. Kei min jaolouna chu mi adem theilou. Hiche kachan ding hi kamang jong kana mat poi. Nanghon iti neimu vang kahepon. Jamo tah, itiem khat tah neimu diu, ahi chu kaisam pon. Mi gimse kahin. Nan va jong khotui jong kamo don lou ding. Mi na jong bubel jong kaneo a pat na soh khalou. Mi na bu jong kaneh ngailou. Kanu ni pho pho jing, agim a kagimse. Kanu te nang khoi me khing chao jong kaneh khalou lai. Kakithensah louvin kagimset dan chu. Ahivangin Pathen hi apha in tuhin. Hichan geiya demna le seisetna le taitomna kachan vang hin kakipah thei. Ajeh chu asungguh hi kamuchil in. Mihing pachatna ngen ichan tengle ima kitongdoh pon. In kan jut chana chu pachatna kachan ahi na. Tuna hitobang thilsoh um ding hi Pathen in eingailut jeh a ihin dalsah chu iti kahin dal am. Kasei sei jing in testimony neocha hin jot pah kit ing kate. Tuni kum 3 chan ilhun nauva hin kei jong kakipana kaphon nom. 1997 a chun gamdang kana jon tan. Theimo thei tomin India gamsung chutna thei chana Pathen eipuiyin kahung kimangin Hindu Muslim ho kahin boipi in. Pathen na hung kitongin, hiche toh thu chun Hindu Muslim ho musitna kasei tan, bang dunga kalim ho tauva, suhmang dinga, ahet u le lunga sip seina ho te taute tua Pathen Christian doh hon. Ahung kon gei uva jong chu kachang kahi vangin kana ding jouvin. Ijat vei ham ihung bul uvin, insunga thil jouse suse uvin, accident bol ding ibol uvin, 50 60 ahung kon uvin, ihung bul uvin. Gate chu kihong le vang chu kichai dei tai chini chu gate kakam jeh uva chu kasep mo ahi. Ahivang Pathen in eihuhdoh in, hichea chun Pathen in kadinmun chu avetna chun, hiche kacha hi keiman kaven lou le koin aven dem ti chu Pathen thilgon hitan tin. Imacha ABC helou, kasei jingin ABC jong capital a jem lente bou kahet na hin. Hichea chun Pathen in kachan dinga lomlou, keiho Welfare Association a toh mun ahung kihol a chun. Imacha exam jong kanei lou, education ahilou le, ipi ipi jong velou. Qualification jong velou. Direct a CO le aloinu atohkhompi hon kei chu appointment eibol uva, service eipeh uve. Service eipeh niu jong kasei sei jengin, hitia hi nahung ding, exam a nahung tou ding tiu ikikou pon. Computer course neocha kaga bol. Hiche ni jong chu kalung aleng tat tunin, kalung hi kidang tat tunin. Apa hin nahung vah ding ahi, nilhah le mandi che ding nahung gei ji atin. Kei jong chun kabol ding ding chu kabol a, kalung a eikhat phat na chu, kalungthim a hi houin khat kasa a, ka computer a chu houin chu kasa a, asunga chu tounei mama kadoh a, Hindu ho Pathen kahousah ding dan chu na, kaga goltoh chan a, ka screen a chu kakoi a hitia hi kavetna kakigel chu. Hiche laitah chu sepai ho hung uvin, Sap hon nakimupi nom e atiuvin, ipi ti, ipi thu tam katin, ahung uvin. Sepai ni ahung lut lhonin, nang hin lekha ijat nasim a ipi ham tin, ihung toupi uvin, ihung dong uvin. Ipi nagel lhon a tuta chu nahung doh ham, sir ipi ham kati le. Sap pa jong ahungin, ahung masanga nang chu kihoupi uvin ata, kahung kihoupi nai ve tin, kei jong phaten kahoupi in. Chuvang in inchung langa che ta diu te ati kit in. O, amasa chunga in neipu amat uva, sajai apeh ho chu, tua hi kei hi hung bolchah diu ahitan. Ijem atia hijongle, ameithal ho khat hi kilah pen ten kitham dei jing e. Phalasi le jong kachin training kihi tho katin. Adang vang chu kakap thei pon, kalban chu kakap thei jeh a chu. Meithal chomchoi pa chu kavet lhih kei. Iam ti khan a in bol chau jong le, i hung bu lulu ji uva chu jong chu, na, ai a kun a hang a ti kha khu kinei hi ta chu. A in chung langa i pui to vin, chung langa chun, ipi pi ho chu i vetsah uvin choi na hi anam drawing a le pi pa te, malum e, sap malum e ka tin. Acha chun thil hi um dan hi ka gel phat lai gui ho bang kijung am ka ve le le in. Hiche va chun la number kitah jong chu, a kidan dan chu, a number chu ka ga melchih. Hi la chun table mi la chun che, a bon ai ka lungthim ai tai, kan kimelchih soh kei a ka hung suh le, sap ho chong lhung ta ve. In chung langa ipi pi mama ta. Banga chun number chi che kita na bana chun to na kha ma ban table kha ba ba e ka ti ka sei le. Wow, a ti. Hin ve ve na ti jong le pui to. Kya karna chahta hai aap log, ipi dinga ta, I mean, ipi ham na bol gon ka ti ta chu. Sap mai vang chu ka kisa ta lou. Hiche va chun. Nang hin hoilai foreign a hoilai a college na kai am atin. Manipur a um ka hin, Kuki ka hin Manipur. He, Kuki kya hote bolo bolo tin. Sap khat nia Kuki jong helou chu ka ti. Ni a thei sau chu Kuki chu mi thei ta banga kha gel. I het lou. Ka sei in. Ale na ho langa chu ipi pi ti numei ho na custom ho ipi ham ti ho. Chomkhat i dong uvin. Keiho langa pasal hon numei ho dehej a pi jin. Ka man ho khum ji uva. I kichen pi ji u ka ti lou. Wa. Ya chu i dat ma thi mu na. Ata nuan ni mu ta banga chu i mu tho diu chu kicha tho diu chu. Ipi jeh ham ti le. Numei ho lit dan thu chu ka sei le. Acha ti. Na ho langa pasal kichoh di nalai e, choh angai lou pasal. Pasal ho i kichu ji uva numei ho ka da ji uve ka ti le. Wow, a ti chu. Na, ka dei dei ka kilhen u he numei hon, in hel ji uva, hiche te, che te, ta chu hung ji uva, i dei dei kilhen e ka ti le. Acha, ya na hon numei na nei u le, tui a na pai uva, na tha uva. Keiho langa numei tam chana, keiho langa ka kipah uve ka ti le. As, na ho mi chu thanom um e ti ho. Ahi chu ipi jeh ham ti le, abul chu Christian kahi ve ti chu kisei doh thotho. Hiti chun i bol uvin ahile, Pathen phattheibohna chun, direct chun sap pa chun. Tun ipi le nangin na im vangin, hiche laiya dinga tong dinga hi, nang ima jouse kan vet u ahitan, na thilbol ho hi, Manglou ding Welfare Association a, regiment sunga phatchomna i nei diu, hiche nangin, hiche training na pe ding, instructor la nam dingin appointment ka pe tai. Ei bo gu nei tha gu nam kiti chu service i pe u chu. Hallelujah katin ka peng tan Pathen ka thangvah. Among jong hallelujah ti soh kei uvin. Hiche chu ipi ham ati uvin, praise the Lord kati le, okay, praise the Lord ati kit. Ahi chu va pat chun, i bulu ho, i that gu ho, i chang ho chun, sipai ka nei phat na, guard ka nei phat chun, imacha ei lo thei tapoi. Ka chi china sipai ka nei tan, gari ipi tan, CO samin, sipai quarter jong ka um tapon, officer quarter ei peuvin, hiche va chu nom tah in, eiho pao a soh le quality ho toh chun ka cheng tauvin. Ahile Pathen in ei ngailut dan chu, amangthah dinga ei deilou, ga soh lou dinga ei phal lou dan chu. Nikhat hi ka sei tan office ka che tan. Nom tah ka tou ahin, cha ka don in ahile. Ka sei bang chun civilian ho hi, ajeh chu security um tah jeh a chu RP um in, abana chu gate mun nia chu duty um ahin. Hiche va chun civil ho chu ahung lut doh thei tapouvin ahile. Ka mu jin ahung jiuvin. Acha chun Pandey chu ka phone in. Ipi ham hiche va mi hung jia, hita na sol le leu chu, itin office a pat na chu kimu jang kei in, ipi ham kati le. Madam nang toh kimuto dinga hung u, I card la choi lou u, hiche hin mi atha thei hi ati uvin. Ken ka hetchet taona ngaicha hi chu ka het ta. Hin sol ta din ne, i that le that tante koi ba na hin sol hin kati le. Thilsem le mona ka poh lou ding atin henge kati. An sol tan. Anaosen an kipoh in, adam lou ahi tan. Ka nao hi adam popo le sister na Pathen ka hou ding ahi. Hallelujah. I hung kikou doh hita chu chulai muna chu. Facebook khun ve leu chun Rakesh kiti ve. Ramesh. Pastor le hitan amapa hi. Katal Hindu ahin, a in jong ahal hahpi tauvin, a in a pat in adal doh tauvin, tuhin Pathen na tong tan, Pathen ka thangvah. Hiche pa chun ka touna muna i kou doh dinga Pathen in an sol. Ahi chu va chu ka tou a, damlou kitaopi thei talou, lhagao mang ho kihuhdoh thei talou, ahi chu va chu coffee don a i ti bep i phah sanga chu. Ahilai chu dalhah hung poimo ta. Ahile chuchu ken service ka tup ma kan bung jong hilou chu, Pathen eipe chu. Aphat na lhin phat na chu va chu eilah doh kit chu. Sumo ka nei a, ka bol mo ma i kisol doh lou, alen pen kei chu, instructor kei chu, alen pen kei chu. Ka noiya mi asang um hi chu. Hichu chu training ka pe a, project ka pe a. I min jong koima chan apha ngam lou. Apa le aloi ho jong hin salute i bol jiu. Apa bou hin i bol lou. Nikhat jong aloi ho toh hung in aloi hon salute i bol soh kei, ama chun i bol hin. I bol jong le ka nop lou de hin na. Pathen in mihing apui dan, ei ngailut dan hi ka sei gin nom e tuni. Pate nute tampin numei phengsan thu lah lou, numei thu lah lou ding, hiche numei tah i hou jong adimset in ka pun atho ji. Numei phengsan jong Pathen in angailun, ajang thei. Jesu Christa in lhatdoh niuva, parda akia chu numei ho jong lut thei ahitai. Hiche va chu kihong ka jao hi. Amen. Tuna kulbin a eidinsah jong Pathen, Pathen ka thangvah. Hichea kon chun, hainomna lunggel kahin nei tan, apa koma kasei tan. Ni thum beh an ngol in taona mang hitin, Pakai dong ta hite. Ka ning akit le, Pathen in Moses thusim in eihoupi e. Leng inpi sunga Pharaoh in a lengvon a kivon sanga, ami Israel te toh genthei thoh ding, Moses in akilhen in. Ken jong Manipur gam a tibukim lou ho toh umkhom ding kakigel lha tai kati. Tibukim lou ho ati apa ti jata. Gamdang hoilai ham khat na che ne. Manipur na jot le na lhuh tete ding atin. Manipur a tibukim lou ho a huhdoh dim lou ding. Mangthah ding tave kakinoi e kati. Chule Manipur gam a Christian hon Pathen ijat ham ahepouvin. Hiche hi kapoh ding kache ding kati. Hiche point teni chu kahin poh chu. Tibukim lou ministry bol ding, Pathen ijat ham hilchet ding. Hiche bouseh chu katup hi gam a dinga. Hiche chu namna katoh theipi na kin kana gel khat ahi. Hichea chun taona kamang hon tan. Lekha kape tan ahile, sap ho hin, nalhoh a bong e lut ham iti ta. Jesus Ministry, Pathen Jesu in eikouna kache ding ahitai kati le, Jesus Company chu hoilai ham, amon lona pe sanga tam chu kin nape nange. Company ahisah u. Jesu chu ahetlou company ahisah uva. Alo lho tam jep ding kin nape nange, tongden ati kanu kahung tan ahin. Kahung lhun a chun kasei tan. Kavet na hile kamitlhi lon a kipan tai, itahsan ho adon thei dan. Christian ihi vang uva, vision gao iboipiu, sum le pai iboipiu, building iboipiu, kum 5 Pathen natoh le insah tete ding, gari khat nei tete ding ilungtup u. Lekha sim ho, Bible sim hon jong. Hoilai chun kahin sim chai in kahung doh in, Doctor, Reverend, Pastor ken kalo ijat hidem ti chu, jou ahipoi kadem in gel kit uvin, itup thupi pen u chu chu e. Hoilai mission a lo tampi na, hoilai chu inko pha kanei a, sopi phon eihet lut le, hichea chu kalo tam dam ti chu number one ahi bouve. Pathen natoh a neh ding neilou le pia pang dam ti chu eiho proverb hi chu. Kei vang, an ngol puma katoh ding, eipe le kaneh ding, eipe lou le nepong ata kakigel lha. Mihing hina na hahna tama tame. Phalasi le lhakhat le lakh 2 lakh 3 kisuto a, tua cheng khat cha kisang talou chu, i kiti ding. Apan le lo sang talou, in le kisang talou. Cha la kihou cheh cheh. Ahivanga Jesun gilkel in eilha poi. Amen. Gilkel in eilha poi. Kaha kasa lheh jengin, miho chu kapatim in kaven. Taona kaman lui lui a, thil kasei lou me jou le, aki vision neise, aki gao neise, aki lhagao mi sei tinte ta ka im jeng ahi. Patepna sangpin, taona mangin eikikouvin. Uicha kivuina tao dingin eikikouvin. Pathen in eihetsah tan. Hiche lai muna te chun ahetdoh phat uvin agicha tauvin, ka in lo man ding deposit kakoi in leuvin kahung kichondoh tan. Tunin Hoinu nu hung jao uva henu, henu lam hung am. Hung lou dan ahi ve na. Ami hi am chat chat le phai. Chapang phabep hi akigundet sah tauvin. Numei ho, ajat chom chom a pasal e, Tingboi nakhut hin dom tahe. Ding o, ding o, khatvei ding o. Thil hi jou isei tabanga kilan ding kanom pon. Amaho Tingboi tun jong ajipa ama office a le hi hon tan. Asin hah dan dan chu kipasal sah. Kong khon hong kho la lou cha pe tho chu. Ai ta la lou ta kia nga kho pe tho. Ahile khat pa chu eikit le akinunga sah kit in medipen akichen kulta ke a. Box kadop mu la to kang ke phanan sut lha le pasal hi chu kahet. Numei vana kivan e ta khom jina. Maltha kiti, ahilou le Malsi, Tingboi, Hoinu kiti ho. Hiche chapang sese chu alhagao hinkho chu ka it jeh chun ka umpi tan, amaho sese chu ipi nati uvam, kei hin hil thei thei hi ka hil uva, pon vea painting a pah kibol ho, ahilou le ipi ham jat chom chom painting, ahilou embroidery, ahilou le parlor, hiche kin kana he sunsun project ho chu aman ding ka chapang ho chu class ka la tan, ka hil tan, ka umkhom tauvin ahile. Kei hin note joh ho aumsah e atiuvin, apa hi phone ana bol in ina he tauve. I sopi kinaipi ho chun, hoilanga chavai lama ama hil hah thei dan dan u chu tijat um u. Ama khun adoh thei u chu. O, Chinkholam in chapang ho angailun Pathen thu ahil in, beauty parlor ahil in, painting ahil in, pon ve khui dan, sangkhol khui dan ahil e ati lou chu, note ajoh sah uvin, sum akihol e ati uva ihi. Adih lou dan chu na, kahung lhun a pat a seiset kachan ta chu, Pathen kathangvah chu. Apa hung lhun in achate avet le lungset tan, ana hedoh tan angailu tan. Chang chu setna thei ta chu le insung pohkehna thei ta chu na. Abanin kachate kanaote Pathen phatthei aboh soh kei uvin tunin, ami doh soh kei uvin Pathen kathangvah e. Kaga masapen e, in bahar a kaum a kahung lhun lhun a kaboipi chu amo loi. Aban chun hiti chun hahsatah chun GFI Gospel for India khun counsellor in kum thum katongin, lhalo sang get get eisempi uvin, cheng khat jong la louvin, kol le vai Pathen houthah ho ding chun kadalha den in, counsellor in kaumin. Ajon ministry bol ding, hiche chu mi toh kahung kihetna ol le kanga, lhagao hinkho kahin hetchil a chun, tibukim lou kahin hol pan tan, tibukim lou 54,000 val kahin holdoh jou a ministry hi 2014 a chu inaugurate ana kibol e. Hiche ministry ahung kiboldoh a chun, katohkhompi ding Pathen koma kana holin kana taovin, hoilai muna Pathen na katoh a ipi ti ding ham ti hi nasatah in pohnatna kana neiyin. In bahar a neocha khat a um kahin, ministry bol ding dan, toh ding dan jong ana um thei tapon. Pathen koma kana taovin. Ipi bol dinga nei koudoh a, tua hi langa hi mi in ning in ka veranda dung pouva nei umsah ham. Kanaote khat in January a nalut khat aumin, lekha sim nomin, ahung lhaidoh nom tan. Kapuiyin, University a Gujarat na lekha kasimsah in, BA ahin chai chun, achunga kana khol jouse chu kachunga kaseng chai ken lekha kahin simsah tan. Ahung potdoh in BA, MA ahin chai tan, tuhin lou ajoh in aum tan. Ama chun a insunga eiumsah lou, veranda a eiumsah. Uichate umna. Pathen kathangvah chu hiche jong chu. Ken ama chu ka room sung a thupi laitah a kana umsah, lekha kana simsah, university a kana koi ahi. Ka um jou louna muna. Patepna tampi kitoh ahin. Hichea chun, ahile chulai tah umna ding helouva mi ning ka kanu chauva, mitlhi longa samosa pou kangan uva, ka um lai u chun, kana het kha lou, hepu an khulun ama jong hung ding hano khat ve, athah tah in. Thu kisei testimony, live a pang hon jong hoitah tah a namuna dinga, jou kisei thei lou in. Ama S. Khumunnom Haosapu, ama hi ken koi ahi kanei pon aman jong kei eihe khapoi. Vohsa KG 2 ahin choiyin, hilai in mun pa tah ahin choiyin, kei hi eihung holin, kei mi in bahar a in ning khat a ka um ahi. Ahi tin jong kakihe kha poi. Phone ahin bolin, ka number chu Jangmang koma khun kilah. Pastor ho kaisah a, hepa nang pastor nahi mam, ahilou le koi nahim kati le kahi e ati. Ahijeh chun pastor a khun min kasep dan. Ahung a chun ipi ithu um hita, kiphat lamsah chini bongnoi jong sa jong. Hiche nan choi a hepa, he u, he nu, nahung hon hitam katin haosapi toh hung hon. Ipi ham kati le. Nang hi kei dinga in mun kakisuhna khat aumin a-ong khat. Hichea khun hungin nang taovin nang Pathen na hung tong le chun, dih inte kati honin, taona kaman hon a, amen kati hon le, nang chu in mun pe te tin kakigel lha honin, chijeh chu kahung hon ahi. Kaneo a pat a kana het kha be hi hen lang, kanu le kapa toh hon kihe kha be le thu khat hi chu, mang tabang hi chu. Kei jong gangchal in chung langa chun kache touvin taona kamangin. Pakai hiche pa kadonbut ding dan hi neiseipeh in kati. Kahung suh in cha ka-om in, cha kadon uvin, Vohsa jong ahin choi nalai, chini bongnoi jong ahin choi nalai. Ipi, iti dan a koi le koi ja kati. Kavet le la ju don ta le kilou kit lou, ju kham ho ahin bol thut ham kati chu. Hiche va chun, hepa, chi hon hepa kana ti chu, kana het lou, na Haokip ahi lam chu kahet lou. Cha kadoh le ahin sei phat na kapu te mong mong nahi phat na chu hepu kahin ti. Ka phone a vang chu pastor pa um nalai. Hiche va hin, lha li nei ngah in lang, lha li sunga chun hung kigel ing kating, nan donbut nange kati le. Amang chu tija kei. Lha li jou a hin, khatvei in call in. Ito nabah hitam, ipi nagel am atin. Hepu kahung ding ahi katin, kahung in. Na in muna nel toh song hi nang koi ham ati chu. Kahung koi khapoi, hepu kahepoi katin. Kahung le hampa dimset chulai hin. Kavet le song gari ni gari thum toh nel hin akikoi. Hepu kei koi poi min in akisah got ham koi a ham kati le holdoh ding ahi ati. Adoh le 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 galmol haosapin song ana sun. Zogam pa kapu Thongsei khun nel ana sun. Akidan dan chu amani tong chun kakihet lou, ka number jong kanei lou. Ahi chan sun phat na phang tu sana song pe ho chu galmol haosapin ana sun. Ahi chu va chun keini hin san kahung kipan hon tan, nikho tha jong kala jou pon, banga thingpeh ho hi leitol a hi, ramtah kakichoi a kanot nisa noiya, lhonga plaster veranda ho jong ken kakibol a, bol ding tha kila jou lou. U Khaikam chapang ho khu ahung uvin. Henu numei pipin thing nanot chu vet la la ne tiuvin nikhat thum le li chun ihung hu uvin. Amaho jeng jong Pathen kathangvah e. Abraham toh loi ho chun, bang ho chu ihung not nampi uvin, ihung kithopi uvin. Ahile plaster kabol lai tah hi, akeh khat kabol doh hi leimakhonga kakem toh hung kitoh ta, akeh khat chu kadalhah. Kem a kache a kahung lhun a hi, akeh khat chu kabol le, kabolna le kabolna lou lai chu pohkeh chat. Kalung adan. Mi ho kadoh le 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 plaster hi nikhat na kibol chai hin, ni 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 thum kibol lou ahi ati. Kakipah dan nan chu. Ahivanga chu akeh lai chu kahu a kakhuti chen kit u. Anop dan kho kho poi. Hiti chun in chu kahin kisah tauvin. Hepu hin sun a jan a ta chu in munpi toh kithopi in kot min. Achan chun aning ka kahin ven. Kava le Pathen in eingailut dan kadinga thil ana gontup dan chu kati. Ahile ministry chu ahung kibol tan. Numei ngan chang thum kakitho le ahithei tapon. Gari tol dim talou, aching ja sang kim talou. Hol khat akhel lhah jongle lu ngap changan, cheng khat cheng ni a boi ngan. Pathen natoh kiti hi, sum le sa le, esa boi ho natong jou poi ti kaphatcheh. Ahi chu kaphatcheh number one ahi. Hiche va chun khut khat chu akichai tan. Pathen koma kataovin. Nangin neijep jinga, neigo jinga hin, katohkhompi ding nalhacha kadei e, pasal kadei e kati chu. Gari jong atol ding, damlou imat jongle amipa beh angai jongle beh jeng ding, vo dem le vo jeng ding ngai chu, mi ni ngai chu, Pathen nai changa kitong thei lou. Aphatsa mi khat kakou jing kei gari, kakipuisa mi nung kadaldal chu Pathen natohna dia hat neilou pi. Kana tao. Kidang tah evangelist pu hi kaseina chu cheng 10 toh beri jang khat toh kuva tap khat. Polythene a kichoi a hung valu. Jingkah matah kon an kiu chu. Ka imut nop lai tah pung 4 makhai lah a hung. Koi jong nai va tuta jong nai va ma kati le. Kon hung hang o. Kon e ta kiu chu. Heu, heu. Koi jong na on niam ne e ta kon ka go han le. Aloipa bil a na lin khat ten hung chu. Ka sopi u khat ama chu ana thi tan. Polythene a an choi chu aloipa chu, "Hio chi koi pin lang, na tao chai pipi le, avat le na cho pin," ti chu, ma ngam hon dan chu. Ka haimil thei lou chu. A cigarette jong jang khat um tan, Mizo jil ho khu chu. Chule kuva jong tap khat bou um tan, sum jong cheng 10. Hiche a nei go hi chi hi. Ipi a kiang chun, ka tija behseh, inuisat behseh na ka la. Ka cho ta len gap nge ta huna. Ka la chu ka vet le ka nuija ta chu. Akichai se le na chopi ne ti chu me angam hon da. Yu ti tao sa hon chu. A chu taona ka manpi le. Iti nem kati le, sah lang khun khat jeep khat akinga mi nga uvin, gate lang khun mi nga ve anti ve ato. Kanuija ta chu. Ahi chu tabang kiman man jing a chu kanuija kei hin o. Dal kiti chan dal dan u boi mel. Kakicha behseh in ka imut louna kamit hi kasing thei tahih ati. Touna chun kijam ta. Imut soh kalunghang. Touna chu kasot lhu a. Namit sing ta kati le kasing thei hih e. Kala a ta kasina oi katoh a ha sotna kasot kalunghang. Ju don hi ve ta chun na kati le kadon jep jep na chu ha. Aha don dan dan chu jep jep mai aga ti chu kilep chu. Langa oi dang ta chu sot kita kasot na mit chu ta kasina. Ata chu op kathama namit sing ta imu ta kati chu. Taona kamanpi le. Chomcha khat amit asin. Ahung kha da chu kavel le kalungset tin. Khoiju themkhat um chu toh a tui theng ni chu kahal a kadonsah le. Hano kamit alhum hut ni ati. A tui ni dondoh le khoiju dondoh kipuhsah le pu jou ta hih ve. Ata chu kan cho hing u ti tau ti. Neopi ho loi jong alungset uva chuti mi ava koma chu vava ho neopi ho loi pahang ho loi chu. Ahung kivamo le ta chu. Ama chu sei banga adamna ding phat lut chu. Ching behseh na. Miching ho dam jong dam hah chu. Lhagao le tahsa le ingol le pha chu. Aching ho hi aphat lut jep e. Pathen in damna pen, hiche va hin kanu hi ahung tan, kanu len hi ahung in, nanao hi achanga um ahitan, kei hi la hiti kahitan. Naneh neh neh san, nadon don don san lang, nadam sung hon in Pathen na hin tongkhom hon tan atin, thangnang khat eisilpeh in, Evangelist pu chanu hin Pathen natong dai hung peh e. Hiche va chun kanu chun taona mangin mitlhi long liuva hin mu thei a kakhon hon e, tukhom a eitaopeh hon e. Mitlhi long liuvin taona eimanpeh hon in lhagao tampi namat hon ding ahi. Nanao hi achanga um kit a le aloi hon alhep lhah kit ding ahi. Ju don ngan hin aloi hon ahung lhep lhah ding ahi ati. Chuchun aumdan pon achesuh le chavang kun aum tan, chuchun angai ngai na hi kit tan. Chuchun kakou tou kit tauvin, bol atin kabol kit tauvin. Apa hin, hiche hi achanga um le boi ding ahi tin, hoilang ham khat a gari agalan, in neipu hin, chapang khat le ni ningpi ho loi apuiyin, a in a, anei agou, abubel mabel ho chu agapohdoh uva, hilai a ta chu kahung umkhom u ahi. Hiche jong hi, life a jong ahelou dimset uvin, tukum hi kum 12 ahitai, kaumkhom nau. Pathen kathangvah in. Akitah loi khat ahin, Pathen ana tong ding mong mong a, ana lhan anun apehdoh khat chu ahin, ama jong tunin atohna chunga, lhagao lama promotion sangtah anei. Khut alhang thei tan, thilha sanga aman thei tan, Pathen na atong thei tan. Kum 12 ahung lhin jou ahin, lhepna sang cheh cheh, len cheh cheh katoh jing nauve, hijongle khohpoi e. Ahelou chun ahetlou ding jeh chun na, i oimo pouve. Pathen koma lhacha kana kithum masat pen chu ahi. Eipe tan katongkhom tauvin, gari ho jong, tichun ase kamu kamangin kakijil lhonin katol lhonin, tunin ka u te gari, Eeco van sedeh duh khat kana tol ji lhon, Old Bazar a bang le kanung lang lhon a mi kata bang le kamalanga kana ta ji lhon. Nikhat ni chu kasei in kaha nui lhon dan dan. Tunin Pathen in phatthei boh in tha la tol tai. Hallelujah. Adei mong mong ahi. Tha roksa tol phat khu di hou jong le mi ahou ji hi. Ahou a hou ha mit bi jong kha vam ke kha na kichoh in. Keiho khu katou katou lou kha het ji lou ahi ta. Pathen in phatthei aboh na hi. Counseling asun ajan a ka o jong mang jia kakijen ji chu. Niseh a kum hijat hi counseling kan bol ji chu. Tunin aman eikhel thei tan. Kakipah ji dan. Saturday ni le kin damlou kataopi le ama counseling a lut le ka on jep ta chu la. Damlou 100 val taopi ding tao chai chai le mi 50 60 counseling bol ding. Kalal ji mong mong. Kalal ji mong mong. Tuhin kakithu hon tan le kajang dom tan. Ka topic hon jong kikhel pon, ka tahsan hon jong kikhel pon thakhat. Ale tia kahung kithu lai tau chun Pathen in eingailu dan u chu athilgon chu ana kihelou chu na. Baba hi damlou ahung kipolut tan. Koi ahi kahepon, hoilang mi jong kahepon, adamlou chu ahung kipuilut in kaman hon tan, ama jong lekha them tah, tup nei tah, chapang phatah ana hi in. Music jong lunglut, lasah jong lunglut, lekha jong them ka chapa khu. Hichea chun ka man hon tan ahile, ama hinkho hi ka suboi ding, ka tha thotho ding ahi. Ka deichan aman eidei poi tin complain aum tan. Ka dei mong mong e ati chu. Aman nadei em kati le aman eidei poi tin pharap ve. Chua chun ka nao hi kan man hon tan, adang ho ka man hon adam tai. Adam jou ahin, apu John hin, lha ni lha thum um jou ahin. Na che ding hitam, ahilouleh insung mite kou ding tam, lhagao lama sun a jan a Bible hi asim a, taona mana ka tou le tou ka din le ding, maicham jong fail kha lou, hitia chu, ima jouse apu toh keiho thum chu ka kitho uva, mi jong atu, mi tua jong pang, taona maicham ipi jouse hi, taona le Bible toh kikhen lou a ta chu hinkho man e. Ka hung kitho tauvin. Lha thum lha li alhin hin apun, na dam tan na che ding tam ati le. Mitcho albai ho lah a hin ken jong Pathen na ka toh nom e he apu ati chu. Counseling jong ka bol hon in, ka ni hon in ka bol hon in. Na che ding tam kati le anom poi. Ka neo a pat a ka nu in Pathen natong dinga jong eina lhandoh sa ahin. Kei dingin hilai tilou Pathen natohna ding dang akilem umpon. He nu na phal hon ahile, na lung hon ahile chua hin ken jong tong den tange ati. Ka ni hon a counseling ka bol hon e. Hichea chun min Pathen natoh nom le akisol doh nom tapon. Henge boi kati hon in. Tibukim le ho guitar la hil in, keyboard ho hil in, lasa hil in, maicham a lamkai in apang in, ka kitho chu anop lheh jeng tan ahi. Ka machal lheh tauvin. Lha sagi lha get akum ahung lhin jouvin, phat sotpi a nikho chat chu ka he tapon, phat sotpi ahung hi jou hin, jingkah khat chu tu hi ahung hitai na ta, tu nikho iman lou nau, thuphon hung kipan ding hita chu. Mi hi ka mat jeng hon, thilha sanga doi le kau ka mat jeng tau chu. Hichan April 16. April 16 nia kidang tah a, ka chapa, ka kineppi pen hon, ka mun pen hon chu. Maicham ka sem lai tauva, touna a kona hung lhu lha ta. Boi, boi ka nao. Attack nan bol kit u tam ka nao hi ka ta, ka beh jeng chu na ka nei jeng. Aham tapon. Oi pu John atham jong la ham tapon. Ahung kithal sen. Ama le ama le dipcha sim sao tah hin ahai in. Happy, happy in ti hon. Hiti dan a ka chapan happy, happy ti ding. Kau ahilou le na that gon attack hung bol hi jo kati hon in ka no hon tan. Ahipoi, na gel hon chu ahipoi. Ama na suboi ho kau le doi ho kahipoi. Kei hi leng khat kahi in, thu seinom khat nei a hung kahi ati ta chu. Live a hon jong phaten na ngai uvin lang, adem hon jong, adem lou hon jong phaten na ngai uvin. Tuni tilou a chu testimony sei kit na di phat na lhom a lhom de. Ipi ham na seinom kati hon chun, leng khat kahi, ipi leng hijongle chun kati hon le, hethei hon pon nate atin alipdoh ta. Lipdoh ta. Jana pung 8 don a hung kit ta chu maicham ka sem chai vai. Ahung kit tan. Happy, happy atin. Ahi na pu John. Hiche achom jep tai, hiche hi. Koi ham idoh angai tai. Eini ni gin momo kau ho, attack bol a hung ho ahi tapoi hiche vang hi. Pathen dong tate kati hon in, ka kitutu hon in, ka tao hon in, ka kap hon tan e. Pathen, hiche hi ipi ham. Doi le kau na min jal in ka man uvin, Jesu min a kinodoh in, hiche hi ipi hitam Pakai, ka hethem thei tapouve. Nangin nei kithopi un tin ka kap hon in, ka tao hon tai sot ta. Hichea chun ama chu athim in, Amen kati hon khun happy, happy. Seinom nei a hung kahi. Nangho engbol a hung jong kahipon, mi suboi a hung jong kahipon, ka cham a hung jong kahipoi. Na houpau, na Pathen uvin, thu khat gasei tan tan sol ahi. Ahi chu, iti chu keinin, vo hithei ponte kati hon da ham. Thilha le tham le mi kipeh ji ta, kavai le mi kiphong a, kipeh a sei ji ta na. Ka het kha hon lou hilou pi chu. Hichea chun keinin jong. Ahile ipi ham na seinom chu kati hon ta. Ve hon in, happy le happy, ka cham a hung kahipoi. Na houpau Pathen in, Ka nop le ka da kibanga thuguh sei dinga in sol, ka sei nom poi ati chu. Ka sei lou a la lai muna i kihal lih ding ahi ati chu. Vantil i hal lih diu ahi. Ipi tam ka tiu le. Nangho Kuki nam mite hi, ni ni sunga na kithat gam diu. Ni ni sunga houin 250 val kihal lha ding. Nangho nam mite chai dinga, that chai dinga, nam khat hung kigong ding. Hiche nam mite chu hat na hat diu, ni khat jong na pan jou lou diu. Ani ni ni le na kichai diu ahitai. Nang ipi nei jong ka ti le, hiche gam a dinga, na melma teuvin, na dou ding teuvin, a ho u a Pathen chu ka hin, tuna in sol a, ka tukha i sia in sol hi, na ho ho Pathen in, vantil ni a sol a, ka lol a i matsah nalai a, tolsena hung nei hon ahi. Ahile, a khuti ahile, na chi ding. Hou lhacha len tahtah ho koma na chi ding, amaho koma chu na ga kiphun ding ka ti le. Na Pathen in ei sol jeh ahin, kei thun ka hung thei poi. Aman hilai a dinga in sol ahi. Hilai a hin meivah neocha khat um in, hiche va khu na chi ding, ka lhacha teni keng bul a, na bohkhup ding, na toh ding sese na ga seidoh ding atia, atia kap ta chu. Ka lhacha teni keng bul a na bohkhup ding, na kam a, kau hon jong kau ka he, doi hon jong doi ka he ati uva, a kiphun nau mun a khu, nang jong na hina na ga kiseidoh ding, na bol got jouse chu na seidoh ding iti e. Achi jeh chu, chu sei a hung ka he ti le, keini jong, henge het Pakai dong kit ta ta ka ti na, ka kitutu kit na ka ta hon a ka kah hon ta chu. Hiche thu hi kau le doi, achama mi suboi a hung hita lou. Na ho u na Pathen kiti chu, mi jousen asei thei lou. Hiche phat na chu, ka kitutu ka tao jou hon ahi. Phaten ngai hon in, na seipi hon inge ti. He? Na thi de. Jouse a mi lhem a hung ne, ka ti kit hon a. Ka tham kit hon a, ka no hon le. Na hethem thei hon nai poi. Ka nom poi kei jong ka chi nom tai asa e, ati chu. Ka tham tham hon chu kihethem lou. Achunga khut ka kon chu sa sa val a chi mang kit ta chu. Ahi chi vai jingkah matah hi devotion ka nei lai tah uva hung kit ta chu. He pi he pu, ka sei ngai hon in nikho anai tai. Hoi lang lang Kangpokpi langa hun na mang uvin, keini hou uvin, ka noiya pan, na phui u le na doi u na achau akisan tan, ju hon, keiho dei dan dan in hinkho na mang tauvin, na nam pumpi hi akichai tabang ahitan, na hou u Pathen na don tapouvin, kei bou nei boipi tauvin, hiche jeh a na Pathen u engse chu me. Na khangdong ho jong keh khat kei a hita. Nu le pa jong keh khat kei a hita. Na nam lamkai ho jong kei i hou um ta. Itia nam lamkai hon nang na hou am kati. Hun na bol uvin kei ju in phui na sang uvin a kang na lha uvin kei ni hou tauvin. Hiche chu phat na chu live kan kapsah hon ta chu. Ka sei chit thei lou pha vannoi na het dinga ka kapsah ta chu. Hitia chu ama hi hung kiphong tai le, hiche vai, tuna na sei ding na sei dei tai kati. He pu, galpi hung nai tai. Na gal u naicha nam tan kigutup tauvin. Na nam sepai ho kol hon in lang, galpi um ding seipi hon tan. Na mi het jouse a kho kho gam a gam in, na mite thupi hon tan. Ajeh chu ni ni sunga ka tha chai ding ahi ve. Ka hi nalai chu, jao nalai chu me. Kei ei hou ho hi, kin ka panpi ding hin, ahat na hat diu. Ahivangin na Pathen uvin tuhin vantil ni, ka lol a sisat na ei hen e. Hoi pu John in, na min beh a chu sei ta ngot. Kei Koupru pa ka hen ti ta. Hia chu tuni chan a, i dem jousen Koupru hou ni ti tiu chu, phatah tah in na ngai uvin ti chu ahi. Koupru kihou ahipoi, kiman ahi Jesu min a. Aga kiman jong ahipoi, ama hung kiphong ahi. Ana toh ding ahung seidoh ahi. Galpi um ding ahitai. Ajeh chu Pathen in nangho nam hi na ngailu uvin. Gal a na kou lou ahile, na nam u hi khat chacha, Pathen kom lhung diam lou phat na, Pathen in na nam u hi gal a kou a, hiche gal sat dinga chu, kei le ka loi ho pang ding kahi ve. Hiche chu ipi dia na Pathen hi anei ti tiu ham. USA, Korea, Bible na gasim mana chu, imacha helou a nang mi chu thilha ho, koupuri bu ho namo ti thei ham. Nang title, nang Bible sim, nang lekha sim chu Pathen a dinga imacha ahipoi. Alei lai chu hung ve tang. Alei chu hung patip tang. Kalupna jal khuna pengthah hon jong, koupuru pa ho itiu chu. Taona jousea chiu, Pathen thusei a la sa u, va u. Koi koi cha toh jong u, chavai u, kalupna jal khun chunga pengthah u. Korea Bible gasim uva, USA Bible gasim, ahung doh phat uva, Chinkholam thilha ho ga tiu chu. Kakipui le le a lasa kanungjui, counseling kabol a pengthah, kalupna jal khuna pengthah ngan chu tunai dem boi. In kiphindoh la min u bona kan seidoh kit. Im dim lou pi chu maipi jou kisei dam kan ban seidoh ji ta chu. Kama chu. Va le le va kei graduate kai tai, BTS kan chai, MDiv kan chai, CPPTS na chai chu Pathen amu lou pi chu me. Ai ta chu hai le le mi dem le le lou ding. Pathen na kitong ipi ham na vet ngai. Na pengthah na mun chu geldoh kit ta. Jon Thanhoi a na ma, kahung puidoh a counseling kabol a na pengthah a, lasa kakipui a, kakithopi a tuna Bible na sim u hilou. Hita tuna na lhai le la, koupuru ho niti le le ham. Na ngah diu. Akihai khat cha um lou pi chu. Mihing khat cha pha um lou pi chu. Baba jong, Jon jong, kei jong, keiho jong apha ka um lou pi chu. Ka mihing hinau hi nasa thei vot. Nasa vot hi jing. Ka sinha dan u le, ka kukal dan u le, ka phatmo dan u hi ngah khe. Pathen in jah jeh uva bou ka din u hi. Pathen in puinau. Hiche thuphon ho chu hung um ding hita. Hoilai muna chu mipi touva taona iti man diu tam. Evangelist pu toh veranda khu katou hon a taona kaman hon. Nupi hon in mai asa tin akikhu uva inga jiu. Pu Thongsei Zogam pan, amel si behseh phat na, tin ahin choi a laiya khu, tin bu khat ahung khu a, anoiya chu taona ngaicha hung tou u. Akijan dan. Hiche laitah chu ipi hung ti kit tam. Hiche masang jep ma chu, taona kana man jeh un kagenthei un laitah. Saikul a houpu, kanao jin Pathen kathangvah in. Tuchung jong hospital khat a san athenso tauvin. Houpu kiti pa hung valut kit in sum lakh 5 ahin pui. Kahin kapen a lakh 5 katuh kha lou. Kakin li di cha chu la. Joho film khat na sum atam mu behseh a thimil pa ho kabah di cha. Boi nang koi na ya sum nung piang gal masang hi chu chi. Lockdown masang. Hiche sum hi nung pi ham boi kati le. Eitai laiya, leitol dunga natao hon hi vet le na me. Taona in khat beh chu sadoh hon tango ati. Nang koi nem kati le ning kasei ngai he ati. Amin chu kadoh tete le houpu kahe ati. Kimel chi di kati chu. Aphat phat le demand bol thei ding a. Hiche va chun kidang kasa da in noi hi neocha khat kalai hon a evangelist pu toh in noi khu na counseling in dinga neocha khat kalai hon. Achunga hi tinpi etai pha dinga hiche nute touna lai kah chu chu kalai hon chu. Kabol hon le. Ahung phat na chu vo kijan behseh a anoi lang khu kasuh lit uva. Counseling in di khu kahin sem lit uva na. Asum a chu kati cheng khat jong, chacha hung don lou a hiche va chu in noi counseling in khu kasah u. Ahile kataona man hon chu amun kikhel nailou chu counseling in di um ta. Mitchol bai ho imu ta. Hiche laitah chu koinan sol kho ham kihe talou. He Pu Lenkhoi hung valut. Kasei jongle, atun jong asei mangmo kei in. Mi pengthah lou vang chu kati pon. Lhagao mi jong hilou. Hetthei a ama chu lhagao mi aduda kiti jong kija khalou. Hun sunga thupi achangin la asan ama mong mong khu Pathen het mi jong kiti khalou chu kaja khalou. Sial in ato kha kha chu kap me kiti chu. Tijat um ta chu. Kap hi jeng chu ama topic chu na. Veili ahilou le kap hi chu. Saikul langa kan kote ho kha mini pha jongle tija uve. Sial toh nakithu khu natija lou ham atiuvin. Hibanga phatna kati le, kei jong kamu le kapel jiuve tiu. Kicheh chat mi kitah, mi hangsan ahi tiu. Asei set lou piu. Gal hangsan mi kicheh, mi kitah ahi tiu. Ahung in ipi agel hitam, hilai sat hi ahung sun. Achung hi sat asun kit, he pu nasum bei dai tai kati le. Ipi sei nei mo taona in dim louva, Angol banga leitol a tao nahi mati chu. Kidang kasah da. Mistri jong chu mi get mi ko hi aguina. Sat ni vei an sun. He pu he pi bol gu nem kati le. Hiche jo loi loi in apha e. Lhagao mang matna ding ahi ti chu la. Damlou ho taona kiman u la kitholna ding jong chu lampi angai e. Hichan chu ja lang chan kho lah bia sat na sun chu. Cha kaga dom a, ka in hung san kaga ti lou pi. Ka in nisapi dia kaga ti hon lou pi chu. Ipi ham khat jeh a Saipikhup kakipua in a ngaidam thum a kache nalai u bou chu me kakicha behseh uva. Saipikhup kakipua uva ngaidam thum a kache le in hung sapi u. Ana kima het le kijan di dan dan chu. Sat ni vei an sun a in hi an sem gangchal a an sah ta chu. Gal hung um ta. Thuphon hung um ta. Asei banga khoimol leng hung kiman ta. Ajat jat hung um ta chu chiva chu. Akino ji dan. Ahile, kidang kasah dan chu taona in dinga kasah e tile. Tuna nampin taona mun a inei tau. Hallelujah. Gal a helou hon kei khutdo, sum hol, sum ngailu a nei gel u. Dong uvin kati chu amaho hi. Pu PS le Pu Jalman sah nei sah uva. Amanin kei sum ipi nei sah uve pi khon pu e. Chini kilo khat jong acha khon he. Dong uvin cement bag khat na tu hon am ti nang dong uvin kati chu. Pu Jalman jong cement bag khat acho lou, hepan jong acho lou. Anoiya mitlhi longa tao hon e, amen. Amani ni kithopi, amani sah nei sah u dihlou pi chu. Palchi ho, palmoi ho khanglai a, sum jouse kichai doh u ta chu. Tahi macha cham talou. Hia chu gal a ima don don a idem u kadei pon. Sat na kisun chai phat in, kachate dingin umna ding, lupna ding in um tapoi. Taona manga hon kachate lupna chunga tou le, lupna noiya chu jucha ko ana um a, kachapa le kamonu Kanthong hi jucha ko a chu khilut ni ta chu. Nute ho thao a, thao a tou le. Kachapa lunghang. Na taona men hi suti bol to mama. Suti lhan ne ti. Hapta khat beh, lha khat beh, suti lhan ne, na ha tao behseh, kachim e ti chu kachapa. Kalupna jong na tou sita ve ta kap kap jing hi chu. Hiche lai tah chu MLA khat hung chu. Kakou jong hilou pu Jamang chu. Hiche in hi, hoitah tan kin na semtup ping kating. Na sah ping kating, date 20 le thi song ho jong ana kilah pan tan. Na sah ping kate, ati le. Galpi um ta jeh chu ama jong chu, asum apai bon a kalha chai kei a, neh ding neilou a, ana ana lubu ajam doh pi. Hiche a chu chin chu sa thei talou. Ka oimo poi tuni a chunga jong kalha se pon. Ahile hiche chu mi khat in ahung hedoh tan, in sa talou dia kamu chun, kin na bolpi inge ti chu. He o bol hih in, na kisih ding ahi. Na ji na cha na nei in, insung mi na nei in, ajou teng le na hung boi ding, insung an toh kha ding, na kiphunna hung um ding. He o bol hih in kati le, ka bol ding ahi ta insung langa kaldoh a, na ma gala a, kei le evangelist pu hi kaldoh sah ji hon lou. Design jong ama na dei tah a bol, ima jouse. Ken ka nei kham kham a ka sum mu ding mi, ka bol ding ahin, kitho thei thei in kitho nau te tin. Hiche va chun thi man ding 1,30,000 ka pen, cheh man ding 80,000 ka din in. Kei chun hiche va chu ka panna thei hijat chu tam ka na tin. Tile ho, bang ho, ceiling hi mi khat in hung sempeh kit in. Sasat hung mai thei hin, ahung le chunga kipa thu ka sei in. 3,00,000 val a ceiling hung sempeh. Electric gui ho jong free a i fit peh u. Bathroom latrine, Sintex ho jong abon a i chohpeh uva i hung peh u. Hiche chun tile chu kei sum in ka kichoh in. Tin chona le thi chona, nikho tha ho jong nasatah chun nei kham kham in ka kitho uvin ka sa tauvin. Lungmong tah in ka na um uvin ahile, tu kum thum lhing ding kon hin asapa chun, ka jipa Marup hi, ama min a na um dan ahin. Marup aphao phao hin ka in sa man atin abon in an kilah tan. An kikah chai tan akhoh poi. Ka jipa alhiso ka mu kha pon chini chun alhiso in. Ka pension sum cheng khat jong ka chan lou. Tu chan a mitchol vai ka ba a. Hiche pension sum, lha khat na 20 30 ka mu a Marup ka kijui chu. Tunia ka lepi ding le na ti le sa sa pong ka te. Hisap jong ka na bol ding ka na jih doh ding ahin. Koimacha min in kisahpi tia, nampi hetna jong kiphongdoh a, pon jong kisilpi a, ankong jong kisem a, kipa thu kisei chu, kiphat lam chim thei lou. Kan sei sei le kan jot pai te sei lou ding kati hi a. Ahivangin sum amu phat chun abon in akihen den tan. Ka in sah man e atin, adei jat chu ahi sah min, adei jat chu akihen den tan. 1,08,000 ahin pen. Asum amarup jaona a chu 12,00,000 lang ahi. Hiche chu akilen a sum chu aven room sunga kap in, kalungset dan. Gari akidemand in, thil pohna ding, achate pohna ding, lou konna ding khat akidemand a order ahin. La thei lou ding aum phat in acancel in, kalunghang in kalah thotho ding kata, ka order phat e. Pathen eipeh ding kata ka order phat, ahung konna ding jong kanei naipoi, hijongle ka order thotho e. Ka Pathen hing jing ahile, hilai mun chan tollutna um ding kati. Nakah lou ding kati. Ka insapa jong Pathen in avel in phatthei boh hen lang. Koi toh kihou a, koi toh suggestion agon a, koi ho titin, ahung jongle lhanmol langa touvin, Kaolengpa hung nin asei tan. Hiche insa khat aum e ti chu chapang nu chu. Ama chun chini a ko jin sarap abol ji a, tasam se ji a ti. Akisin a engsin, atilse jong aum e. Nahung boi diu ahi ti chu kum ei masanga nasei. Lamkai ho chang kampet uva nasei ta. Tujan ni tulhan chu chun bol chat tan. Ama jin jong Pathen kathangvah in. Hiche in hi nampin ahet chu keiman kakisah ahitai. Tuna pat a ama sah ahi kati talou diu ahi. Chunglang katina, chunglang hi na. Achung khu tin kikhu maimai ahin, sat kisung lou ahin. Hiche hi keihon, apan a pension a chu kisah ahitan. Kana vahsan in kalung alhaisel e. Kakipah e. Pathen kathangvah in. Pathen in eingailutna phongchim phong katin. Hiche lai la chu in vet ahile, counseling room houpun asah. Nampi taona room pulin khouvin asah. Achung chu hiche pa chun asah ana kiti ana kisei sei ahin. Ahitapon. Hijeh chun gal a van ule kei hin nampi sum kachom a in kakisah in athang uvin ahipoi. Pathen ipuina, hiche nampi vilna dinga Pathen tohgon nasatah a namkha ahi. Pathen ingailutnau ipuinau ahi ti kaseidoh nom. Hiche va chun thuphon hoitah in ahung tan. Hiche Kaolengpa le, ahiloule Koupuru pa le, hiche Siva chun, Lord nati lou diu, Siva bou nati diu ahi. Lord Siva nati jiuvin na. Hiche chun ahung kiphonna chu ipi asei em, thil dang aseipoi. Nanam u hi sumang dinga um ahitai ti chu ahung sei hita chu. Nam sumang dinga um le, tahsa a kap ding chu thingnoi mi, nam sepai ho. Lhagao a kap ding chu eiho. Lhagao gal ahi. Lhagao gal ahi. Nanam u hi nini sunga kachai diu ahi ati tai. Pathen anom tapon, nini sunga nam kichai ding chu ina he masa tauvin. Nam sepai ho kigong tauvin, mancha hol tauvin, Pathen lunglhaina pen apeh pen uva imacha nam tapoi, adup lhagam tauve. Kamu hon ahi. Adup lhagam tauve. He Pulen khouvin, ahi he lamkai teni, Koupuru pa chu panpi uvin ti hon kum o, ati. Kanuija mong mong, ipanpi uvin ti hon kum e ta, kithat ding ipi panpi nasei ham kati le. Hikit chu na, ati. Lungdon um behseh a sei ta chu imacha cha neilou. Building a kisah jou kei u. Gari hoi tah tah kicho building a kisah u. Amo kivenna ding pistol khat khat akikoi u. Ana kimetna na in va kichen a kiban vei lili le abon a kilahpi diu. Ahomsa na hita chu. Kihou uva, iche lhong ho uva khu se thei nang kisap la kati. A in ho chu aphit nom u ta chu. Anam lamkai jong, ahou lhacha jong, ahousa jong, mipi jong, ibon uva ina len u ta chu. Hiche phat na chu hi apan, hiche nam hi angailut jeh a hung kou chu. Amen. Tunai pen a Koupuru Siva hou ta, ikidem dem u ham. Pathen mana kiti le na hung nom pon. Iti dem idem jong leu chun, hol le kati pouve. Hiche son neo ho dem in kamitmul jong phen ka i hol jong atong kha e. Na pun na kei uvin. Amin ato ding atham ding helou. Buipi ding nei talou, lhagao man thei talou. Ahi si a dalha Seven Day a galut le, ami ho khun ngaisang ding sen hen ta bol le. Che pu na sei chana mo che, mo che ti te khu ta chu. A status a hon kei bou i dem in, ai pi lom lom ka sukha ai ta dem. Kei min bou, kei demna bou khu koi in. Ka kipa ji. Ama nasatah in ei support po lal in ama jin Pathen ka thangvah in. Ajo chan a hithei le balance jong thunpi thei ahi. Alim semna ding, edit na bolna ding, balance message jihna ding ho khan nei hon balance jong thunpi thei ahi. Ha panin pang hen akhoh poi. Jesu jong chu koi dang in api doh nei sah ham o. Akinaipi ho cha cha. Atuna doda lo lhagao mi, ama le ama kilhanga ho lhacha kei ti hoi bou chu. Heu ni a lalin jong hoi lang lang ham khat na, Chinkholam na Thanglinsei nam sepai ho atildoh in. Hichea chu kapli ding eigu nu chu kapunan, kei kajamdoh na ne atin. Pakai in avel in akou poi ne lal. Ana seipeh uvin lang. Pum kouvin akou poi, lhacha ho kou nin ne lal min ajao hi e. Di Mangboi min jong ajao hi e. Akou ho sese list um ahi. Akikou ho list um ahi. Keini kidal don he hung kahe pon. Koi akou ham jong kahe hon poi. Hepan sutlai silpi a kou ahin. Hiche hi mi tilna nanei uvin houbung tina. Keini hin thingnoi mo ikapsah gon ati le. Mipi hon apon hen va lunghang u. Jou ahi, jou, jou. Jou ahi, atiu hoi jeng. Liatinlal te mission man ang kikive lang nget la kalung ahi. Jou asei uve, ti di dan. Atahpa chu atah ahi Pathen in ahe in. Odamsel in kakou hon in keini jong katah hon in. Ipi dinga chu min Pathen in kou uva chu kona tha dam. Ami that ding sese peng tha gam ta. Kiti jong le nom hi ve to. Reverend kai gam hoi te. Kati a ja ve. Nikhat doi pu jan man jong phat ni pi diu e, counseling kibolsah diu e. Phat tah tah counseling hung bol ji ani keini jong. Tijat na mamai tai. Tuna Pulin khong chu namu chu na. Jani dunga Reverend kai hile kilom. Tripura langa mission area cha hung lhung hile kilou chu. Mi peng tha gam ahi tai. Tuna tei ti ho chu i vai gei kha oi bou ve. Hia chu testimony na het chil lou ahile, kihouto tin, kidong tin, kidem pou te kan kute. Tukum kum thum hita, hilai man na dinga na tao hilou ham. Kum thum alhing tai, na taona Pathen in asan lou ham, ita na sumang jou lou ham. Sumang na dinga tao ahi kum thum, kum thum na taova, na taona Pathen in asan lou le, na sumang jou lou ti ne ta. Kei chu ka kipa chu velhau te tiu chu. Ni jat chia mi velha diu ta kivelha ya. Kim che che re ti va pung che che hi la. Apun kit phat na chu Chinkholam in doi a bol e ti kit. Pathen in na bol u hi, amen. Alhacha te amun amun a Pathen in insol diu jong um nalai hi. Aman nikho i nga sah u hi. Tu chungin kidang tan Sadar Hills langa Pathen lhacha ho thum Pathen in asol in, kimangcha dingin an ngaicha tauvin. S Mongbung Village a Upa Mangneo, Reverend Seiboi, Evangelist Mangboi. Amaho cheng kouna hung chang tauvin, ache tauvin. Hiche va jong chun, ahilanga lhanmol langa tou ho, anung langa tou ho, ana pho kit. Chinkholam khun numei ahi. Aman asei jin che hih in. Thuphon um lai tah hin. Chinkholam idea na het lou ham. Thanglin Seiboi jasah nom a nang na sol doh ati na chana ana ti lou chu. Mi lungthim se na hiu chu na, atamjo tou jong hi, i kikhol diu chu. Che hih be nana tia inchung sapa in ana pho chu. Numei pheng sa nei bou ve. Chinkholam thu lah lou de. Pathen thu sen che hih be ta na khau chu. Akha jou lou pi chu. Che uva lhagao tamtah ga huhdoh uva. Tuna S Mongbung te hin GMFDI mun hi ahaimil lou piu. Sum jong an donpi uva, an thot uva, an chang ka kichoh u chu. Amen. Lhacha ho jong bahar di an pe uva. Ahung kile lang uva chu, sepai pension pa gari ahung tou uva, mi vang an vo di chan u. Hiau Kimboi loipa, pension tha chu um amo. Hung lou ham mo. Pension pan pan ahi. Hoi langa um ham? Kangpokpi langa chena. Gari adunga vaiya, songko hon an phin u le an kham a, i kitham diu an ti dan ta chu. Reverend Seiboi jong leng lhapai kit dan chu. Ho! Hallelujah! Atia ding le dan chu. Hallelujah, sava, melmo chan vo gun u chu. Upa Mangneo chi da long kibal sil mal diu. Khat pension ahile, thum ho chu evangelist pastor hiu chu. Satan gal chu hilai le sat da ve ri bou chu na. Ai cha Upa Mangneo hin ol cha khat na. Excuse me. Ta na. Mi ama, phala sila lecturer, principal chu, sa pawa loi hoi a pho chu. Excuse me, wait, wait. Stop. Aga ti la loi ho chu khongai na na u chu. Khuti lou le kidal diu ta chu. Ai chu va Pathen in asotna mun a chu, Chinkholam in, chi hin atin, chi hin ata na kha kit u chu. Hiche ho lung chu na putna, Pathen dou ding le lai tai tom ding le, hung da jing tang, nei na kitao jing tang. Mi suboi gunsetna, thil dang mai mai a hung nei bou chu me. Pathen ngaina nei lou pi chu. Mai pha ve, mi suse, kiloikhomna sunga, cholha gunset ho chu, hung hi jong la kho lou, Pathen in jong, na phatsau ka phatsa, na mudau ka mu te Pathen chu. Imacha ka na hi ve ta. Lungthim se kiang gunsetna nang la hung da jing. Thuphon nang ngei a, gu gua, ipi a na man dong. Loi tum sim, kibung khan, kilang khan, mi lungthim se ho chu Pathen adei lou pi chu. Pathen hing jing, Pathen chu chamna Pathen. Mi jat kilungto ta cham dinga kium thei a, iti dan a hon um thei lou. Ipi a engsetna bol u na, Pathen adei lou ahi. Hijeh chun tuna Pathen in ama ngailu mong mong in, eiho jong ei ngailu ve. Hallelujah. Tuna ei vilna mo hipoi. Hiche Koubru pa le Sivan, gal a ei thagam ding u, akam chang tah hung kiseidoh hon chu, na kipa lou ham kati chu. Eiho huhdoh dinga hung hilou, eiho phatchomna dinga hung hilou, mi jong ape hon hilou pi chu. Gal lamkai kai hon e ti chu. Manipur a alenpen pa toh, India gamsunga alenpen pa akichibai hon in, Kuki te gou amantam ho hi iti lahpeh ding ham ati hon in ahile, khat pa hin, Manipur a pa hin, hiche hi gou ta i dou a le i dou jou lou ding hin, ken Christian ho ta kan dou ding, nangin India gam pumpi a Christian suhmang ding nati ahi jeh a chu, Christian dou a kan dou phat le mi jousen ei support hon tante tin akituh to hon. Hiche va chu akihou jou hon a gal an bol hon. MLA khat in in alut ding, thil khat, sepai tampi hung kitol ding nahom mu a, akile lang le mi get bou kile ding. Amo sese chun Rengkai langa khun clinic khat um in, mun thum a pang diu, hiche Lamka khopi jan khat a chai diu. Chingkon panga in khat a bom dimset, Silmat koma pharmacy sunga meithal dimset. Khulanga, lhang langa, Lamka noi langa khu clinic khat jong um, hilanga khu sniper meithal dimset. Kigutu moi tai, na nam mite seipeh hon in. Hiche kal a kiche chu um dam. Gal bol gu pa chu akam a hung seidoh sah chu Pathen in. Ipi a Koubru ho nati tiu ham. Koubru pan atoh ding chu Jesu in ahung kiseidoh sah chu me. Alol ahe kal a ama hung phondoh sah chu. Hiche va Pathen in, hiche gal a chu in hoidoh uva. Hut khat na ja hepan asei ta chu. 10,000 val ahung kitol ni uva chu. Na galmi teu agichan ajam tai, na taonau Pathen in asang tai. Ahi chu nia pan a chu din jou nana uai bou ve. Gicha va jam uai tai. Hiche va pan a chu, chi jou a chu, Pathen in akam chang ta, nei hung tham uvin ta ding ta chu le nei hung tho uvin. Lamkai jouse kimusa atham uva, hinam ta phot uva. Hiche lengten in akamchang ana jah hiche mipa hi tuna kipat a damsunga jah talou ding ahi. Midang khat ana jah ding ahi ti. Hiche chapang pa hi jah talou ding, akam hi kei bouvin kajah ding ahitan, nanam u kavil natang talou ding, kaumpi diu, nanam miteu kavil ding, ka-o a kahoupi ding ahive ti chu. Keima kahung ni chu, leiset a kahung ni chu vannoi kichai ni ding ahitai, second coming. Na mithengte puiya kahung ding ni le keima tah kahung ding ahin. Tua lhagao va o a kavil nai ve. Hiche lhagao o chu katahsan uva, nampi a kaphondoh uve. Eivil nau dih pa. Siva ko purun jong, atoh dia hung sei chu, ahi jeh a chu kaphondoh uve. Alang khat jong um am? Tui a mi athi popo le, maran maran an jih jong kha ngah u ngai chu. Tuikang lengnu hi, ana kiman ahi. Ko puru pan tuikang a mi nan lah kit na hile, na kisumang de eitin, tu gal sunga, tu chana tuikang a mi kalah nahet kha uvam, mi kala tapoi ati. Henglep langa mol chunga kani leilhou pan tha a mun an kai a, nga loisa a, phailei khat mun in achim chim a taona kaga man hon a, kachi tou nia kalho pa ahi ati. Henu let nei hoi ama. Nang lou hilong, na khut in dom o, jo le jo hisah kit uvinte. Ama lou hi he. Kachi hon a tuna pat a chilai mun hi nan kai u le na neh diu ata ka gih hon. Kachi tou ni kum 5 masanga chu kalho pa le chim a. Kahung solang le lho lhah chai kei dinga kakoi e. Taona na man hon phat in kalho thei tapon. Ni gih hon jeh chu tuna kiphong a hung kei ta. Pasal khat imat tau chu la. Meithal a gulpi kimun a kikap le ti chu. Ama lou chu lho ta chu. Henu lou lho talou. Alou lho se phat na chu kakap li dia ti le. Asunga luna lai a imat tau chu. Tuikang nu chu Brahmaputra kisun a, hichea hung kum suh pa, kum 5 leng gal a pa chu tua tuikang a, tuikang leng pa hita chu. Thil a tia thusim jong het ngai chu la, i melmau chu la. Hia chu tua tuikang leng nu kiti talou, tuikang leng pa hita chu. Tuikang a pu hita. Hichea tuikang a leng nu ko puru pan, imacha thil sei bol lou de ta akha thu kasei chu. Ipi dinga tui than mi ala le kei ni ngou va, vela mi khel le kei ni ngou ham? Tui jousen koima la taponte kiti lou pi a, Pathen thahat dan, ko puru pan a thil a ho a control dan chu kasei chu. Tuikang leng nu chu, gal sunga chu news a jong mu pouvin ate, mi khat cha la poi ti chu. Control kachang uve, i kisugim uve ta, thil a te kisurrender na chu kasei chu. Tui tha mi akhel le, Chinkholam in tui akhel lou dei ta tia. Vela khel le, Chinkholam in vela na khel, itia kasei kham, jo he. Lenhoulul te machine kiphuro re nei tiu le. Jo ngan, jo ngan i kithansah i ngah diu chu. Jo i kithansah lou diu chu. Pathen i pui dan u. Hichea chu Pathen in tuni chan i vil uva o a i houpiu chu. Hung uvin na nam in hung patim in ati nalai chu la. Ipi dia i nop lou ham? Nom ute, ka nam mite nom ute. Tuni chan a tilou le kum 3 chan i hin lou diu ta chu. Kei Pakai na o a ka vil a ti pau thi di ta chu. Min Pathen min a pan a ta chu na toh ngai lou. Vajing a bol thu va thi di chat. Tu naicha bol thu a jong thip be ta hula. April 7 le nam sunga sum jouse kimu dei tai tia 7 lhung ta mu talou. Date 7 hi le thuphon um dei tia kachan u le kakihouto tapouvin aphong tapoi. Gabriel ahung ta he tiu. Gabriel hung tau ti. Keiho in i kati diu ham hin sei doh Gabriel. Gabriel cha neopi hu a ho chu. Bol thu kiti chu, Michael. Michael na ja ga tau te. I ga seipi te. Ati. Neopi sol a sol chu la Michael chu. Jou kibol thu khat cha cha lhum lou di chu. Gao vision jong kipam lou, mang jong kipam lou chulai mun a. Jantra mantra doi jong kipam lou. Nazareth Jesu mina doi le kau kimatna mun. Thilha sanga kisugimna mun. Gao vision mang kiphonna mun lou pi chu. Hepa toh jong thamata kakithaman ta chu. Na phabehseh min asei jouse na tahsan e. Hepa na hadamna pen u chu. Pathen mi ahi jeh chu nam dinga pha, angailut behseh jeh a apha chom chom ana lah ji silou pi chu. Ahivang aman jong mang apam deh lou pi, gao jong apam deh lou pi chu. Tuna i hung vil u Pakai ama o tah hi chu. Pathen lhagao hi chu, o hi chu. Hiche chu ahipoi nati le hung patep in iti le la nanom pon. Mi nachan kei vala kulpi na ding ho, na maran dana naho na jao chal ham kati chu. Hung tang un lo jong hung ding tavang, chevan hung sei tavang. Kot kihong chu me. Group khat na chun son ne uvin ajou jou seiyin. Chinkholam te na kache le. Ka kimuto hon le. Um chu ajih khu. Nuichat nam ta. Ahin vava thingnoi mi ana dimset uve. Ga na na bol uve. Guphal cha jong kanei hih ve. Vantil hon iga noi bou ve. Nam sunga lhagao mang ding ho kaboipi uva. I nam sunga mitchol bai ho kaboipi uva. I nam sunga thi dinga mang ding ho kahuhdoh oi bou ve. Asun ajan a kichol louva, mit khat jong sing louva Pathen natong kahi hon bou ve. Nanop chan chan dem uvin seiyuvin. Akhoh naisai poi. Natoh lou jeh a nasei, natoh phat le sei tapon nate. Kapang pare akhoh kha, ka e ahol jong akhoh kha poi. Chong chu pun nata pou te na. Amaho jeh a kihat hat ni bou chu me. Idem umlou le kihat lou ahi. Atila madam, madam, ina ti vava. Kakihoisah ta office kakai lai chu kageldoh le kajahcha chu. Koiman idem lou chu, wow, wow, hijing. Na, min ingaisang, min imu nom, min lim ikikappi nom. Chilai khang chu kageldoh le kakida pamai kasah. Tuna eikidem phat ni ipi dia kana machan lou ham, kana toh ana machal lou jeh. Kana lhahsam jeh ahi kati. Tunin kakipan Pathen kathangvah in. Hia chu koipi pi seng le lhadai pou tin, hiche Bible chang hi kitilkhouna dingin sim lhau tin, phat chaina hitahen. Pungkah khat kan la thotho ve, kingaithem ute. Bible chang kei dinga kadei tah khat in sim lhang katin kaphat kachai dei tai. Hing laija kikatdoh. Rom bung 12. Chuti ahijeh chun, sopite, Pathen lungset vang hin nati pumpiu chu, lunglhen thengtah ganhing kilha bangin, Pathen lah thei dol tah in, Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagao va nahounau ahi. Chule nangho tulai vannoi leiset chonin chon hih un. Pathen lungdei lam hichu apha lah thei le phatchamkim hi ipi ahi nahetdoh theina dingun, lungthah keng un lang lim chom pouvin. Amen. Hijeh chun eipeh lungsetna vang hin nalah uva michengse jah a kasei ahi. Agel ding dol kalval in koiman kalen e ti gel hih hen. Amavang Pathen in apeh khamkham tahsanna dungjuijin kitup tah in ngaito hen lang lunggel toh hen. Tipum khat a tibah tamtah inei jui ti, tibah jouse thakhat ahipoi, apanna kibang pon ahi. Hibang chun eiho jong tamtah ihiuvin, Christa tikhat ihiuve. Khat chu khat tibah ihi cheh un ahi. Lungsetna eipeh bang cheh un, eithilpeh u achom cheh inei jun ahi. Thusei phongna pepan atahsan dungjuijin seihen. Sottol a pang chu sottol in umhen. Mihil a chun mihil lama, mitilkhou chun mitilkhou lama kipe hen. Thil hom in itlou hel in hom hen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungsetnan kipah tah in lungset hen. Ngailutna alem bihel hihen, ase lam chu thetbol un lang, apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama, kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama, amasa jo ding kichu uvin. Gunchuna lama, thase hih un. Lhagao lama al jing un. Pakai lhachan pang un. Kinepna a thanom un. Genthei hesoh thoh hat un. Taona lama pontho jing un. Mitheng ho lhahsam hunan malpha uvin, kithopi uvin. Jindot them un, jalhai jun. Nabolseh u chu phatthei boh un. Samse louvin phatthei boh jouvin. Kipah thanomte chu kipah thanoppi uvin, akapte chu kappi uvin. Kitoh delin, lungkhat in chon cheh un. Litna lam lunggel louvin, aneo neo toh kiloi jun. Nangma chang kichehsah hih in, mi setna chu setnan thuh hih un. Mi jouse mitvetna apha chu bol ding gu masa uvin. Chule, ahithei jeh le, najo chanin mi jouse toh kihou thei jun. Kichamdel in um un. Vo deitahte, kiphulah hih un. Pathen lunghanna chu otdoh jouvin. Ajeh chu Pakaiyin, phulah chu keima kin bou ahin, keiman lethuh nange ti, tin akisun e. Ahin namelmau chu agil akel ahile, an nehsah un, adang achah le tui donsah un. Chuti bol leu chun nalu chunga mei-am sep khumpi nahi dingu ahi. Setna kijosah hihel un, setna chu phatna in jou jouvin. Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang, i nampi uva dingin phatthei boh peh u hen lang. Hiche hi i bon uva, tuna Christa jal a genthei thoh jousen i het diu. Atamjo hi, hiche lai mun a hin, ding jong i ding ngam tapouvin, tu jingkah jong lha ni lha thum off a hung kikhom jong i um uvin, ajeh chu khosung dan kicha jong um in, mi kicha jong um in, ajipan ahin voh jong um in, ajinu toh kikhen didi jong um in, hiche ho jouse chu kei jal a nathoh ahipon, Christa jal a nathoh ahi. Minset seisetna chan teng u jongle lethuh pou hitin, ase lai jouse lethuh dingin hepa kigong nai. Aman lethuh nante. Lethuh ding hile mi ijat ham katha dei tai. Ken jong sopi kanei, u le nao kanei e. Ei kihouna, ei kibolna hi anep ti ahi tapoi. I lim jong anop dan dan a khat in abol thei lou, dan um soh kei e. Tuma diu jong naote ho, ute ho, police lang hoi lang hon jong mat thei phabep mam tai chi atiuvin, collect ahin bol uvin. Keiho lai mun a ho kanop lou e. Mi tampi jong iti lou ahitai, adih tapoi. Hiche personal kinoisena ahitai. Pathen thu adih poi tia dou chu kihethem e. Personal a nakihouna adih tapoi tiu e. Keiin Jesu khut a kapehdoh ahi. Phula chu Pakai kin in Pakai otdoh jouvin kati. Nangho jong Pakai ot uvin. Ahin bol dungjui chun ngah uvin. Natao jal a khosunga nakidaldoh chun Pathen loupi neilou ham? Nampi dinga nataona amaho chun amaho tao khalou ham? Ipi dia taona amah u ham kati chu. Khosunga houdang naphu u ham? Ahilouleh thil naguh jiuva, nahung jiuva, nahung thah jiu ham? Ahipoi. Nampi ding le, igam inam ding le, Jesu Christa ngailutna jal a, Pathen nakouna najal a nahung tao ahi. Pathen in ahesoh kei in, lungneo pou hitin ibonchauvin, kingailut un khat le khat kitaopeh tou tin, tuni chan kum 3 chan in pui upa Pathen thangvah in um. Mai le mai ti chan eipui diu ham akihepoi. Adang khat kahin sol ding ati pa Kaoleng pa chu ahungin, nikhat nilan jong akiphongin, mailam ding thil tampi ahung sei e. Hoiya pun jong themkhat aseidoh tan, kei jong themkhat kaseidoh tan. Tun jong imailam uva hi, inampi uvin lung ihei lou uva, Pathen ibel lou uva le, ineh masat sang uva khoh ineh diu ahi. Pathen lunghang thei. Nangho taona jal a tuni chan kakhongai ahi ati. Pathen hi alunghang thei e. Galam jongle ingoh u, abei jongle ingoh u. Keiho taona jal in ga eibei tai nati u le ham? Tua ipi dinga meithal ging kit ham? Meithal ginna ding mun jong um chu, aseisa chu. Hung ging ding ahi ati. Pathen nabel u le na-eh u, naneh diu, genthei nathoh diu ahi nalai ati. Eihon ijao u chu chua chu. Ahivanga kamite ati chu na. Pathen phatthei boh u hen lang. Hiche ho jouse kum 3 chan ipuina chung uva chomcha khat kipa thu seisoh kei u tin. Kin phat chaina taona hin mang tange. Kakipah uve. Thanksgiving bol u te, tunin adang dingin tao pou te. Kakipah e tiu te. Atahsan lou hon kivel hao te, iti chan dam atiuvin. Tuni kum 3 alhing tai. Pathen in kum 3 sunga jou asei khapoi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesu minin, Jesu minin. Jesu minin. Oh, hallelujah. Jesu minin. Jesu minin. Oh, Jesus. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Ka kipah uve Pakai, nampi tabang a na ngailut hi. Ka kipah uve Pakai, nampi chan dia na khosa hita. Ka kipah uve Pakai, ka nampiu na ngailut na ho jal in. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Yes, yes, yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ka kipah uve Pakai. Kum thum chan in pui u nangma ni jin nang ka thangvah uve. Satan in iti le bei ding ham tin anga jing in, abei tapoi nang jal in. Chomlou kan bei tante veu te nati uvin abei naipoi Pakai nang jal in. Ka nampiu sumang dinga kigo thilha te, a-otan na hung kiphonsah in. Jesu nangin na sudeh in, tuni na o nei jasah uvin ka kipah uvin. Nangma tah in na kamchang in nei hung vil uvin. Ka nam u na ngai, ka ngailui, ka ngailui na hung titi jing in. Avel vel in asei in ka tahsan tapoi ti jong um uvin. Na ngailutna hi kichai lou ding ahi. Bei jong bei pon tin sei jong sei chai thei pon nate. Hiche jeh in nang ka thangvah uve. Lungdihlou pua, taona mun le thu kiphonna mun a hung a, tahsa lunggel sang ho jong nangin sunem in lang phatthei boh in. Atahsan ho jong suhat in, adem ho jong phatthei boh in, na o jasah in. Satan le nangma o hekhen lou lai ho jong, chihna pen a hekhen theina pen tin, tunin ka nam pumpi uvin kipa thu kan sei uvin. Amun amun a ngol a tao jong um in tin, ka nam pumpiu phatthei nei boh tauvin tin, kipa thusei in Nazareth Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Pathen phatthei na boh uhen. Gollhang ong, hello. Gollhang a kipedoh mi ni hijongle, mi thum hijongle, hilai mun a i kikhopnau hin sound operator ding, ajil nom a ahung kipedoh dingin i kitem u ahi. Ajeh chu Jangminthang hung lou teng la boi jengin,